Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from standard 8 to form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ninto mwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinya gitari ya Walfit nere nyagitari ntangani ase East Africa ngima asitogo kolege ntugekorunga blending of medicine yani ngege nyagitari ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide tuatumia enjire ya kawaida tukuruka na conventional medicine
twatumia nutritional medicine na ndi twatumia ndigunga international herbal medicine ase nyagitari yeito itogo make sure nga twakorire diagnosis twamanyire n'echando yabobwate mwekere nchira ya professional laboratory testing twamanyago kwa mariogo onye kwa buli bwo murembe n'ekindwara kinko mubuno buriri bw'isukari high blood pressure arthritis ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya Marigiti omuchobo songo hose twakirisime asi number 0722245763 Daktari yakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umuroira akwenda ukora matukato lakini ekero bakwira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba buyenete chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tukumira nabaga kaba Samuelere nabuigabangi nabanyika eligo kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito ime Nsoko Nsoko Yekoro yeito ime Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru
Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Muligari chetire kominemo maega yechinsa komine birasema mbia bono andonsi asoro mugusio mintongo kwaninga itongo mochochi gosema soge nayo nyara ko bagukongera nelinga itongo mochochi kerana kwane boigo moncho muligari nayo gonte binoga ya sema mbia bono onye bintu bire burunge anemo na sema mbia bono moncho muligari ono mutinyo gatano gatatu chitariki 13 kera bakenya bagendete ko bagutwale nkwane kurukunga yense kuligari ngaki tukunyara kwa bato kwa genda busione mirobilio kera emiaka uso mwaka wichiru 30 uisira kwa bago ikange na nemone birenga biru bya bekiroro byanyara kwa bikoligererigwa asoboime na nemono chinga kichinde nande twara lenga na butuwente kwa bato kwa genda busion kerango kwaligania sema mbia bono mwancho muligereri otokegole Sorogongorwe county ya Kisii Nyamira woso gatoka Homa Bay bali chinsemo chiri cha migoli ya kerokuru abwaso asiaya ubwati mugusio minto ole chinsemo cha Kisumu Vihiga county mugusio ole chinsemo chiri chie county ya Nandi na bogotoka gole chinsemo cha Bomet woso kabakericho boigo kabana kuru mwancho muligereri karatona gotira na soire Narok naboigo mugusiole county ya Kiambu ogachaga iga chinsemo chiriche Nairobi bali chinsemo cha Kajiado naboigo Machakos mwancho muligereri nabogo totebya sema mbia bono ngayoberete bali chinse cha Michael nababara na bas bagotoka isco yense ya Kenya nonde bwensole Orogongorwe isco yense ya Kenya ngo kwaligania se omoyo murabuna gotebya sema mbia bono inchuto bwaterane elitonyara kabatoko genda busioli tukotogoliro kangeli nelia eliaga Alhamis gose litukolia Thursday bagatebanga TBT Thursday kero tokonyara kabatoko inyora amatukali abere kagweta asema mbia bono na mange tokoroberetie mwancho muligereri kati yali tubwata sema mbia bono tubwata chinga kitogo tebya mayana boigo tonyara kabatoko kwali bagato soma subwa mona yese gazeti na boigo tonyara kabato kuligereria ebirengere bya ombire bye bikolenda sema mbia bono ngoteba ngambiya mono nyasa tulendire nimanyete na bange baganetigo ikalitu kulia lero kolende tanyari tiko bakago ikaboni gabuna tugukwana nabakonyora eyamate yaye era sobukendusi ko yaganyete litukubinelia lero bana gwakemerobeli yo chikuyo mubere litukuliyangi bayutugute bamnyara ko babakomweni tali ugutugutatiga ntebe no koeni muntu tali gutugutuga koenigwa onyore gose bono bagendete ko babakwerobelia lero nali yakoenigwa na onde nari boniga obekere pipe abamu abali kumusabira ubutuko ubugima kulende nyasawo nyale ko bagakumugacha igotogoteba ngekera kwabukire ne privilege ene sana kurwase nyasaye talikiro umuntu kubuka sema mbia bono nabo igo mwancho muligerelia swigwetelio gelia bono mambia ekera tugukwanerensa ikobeka ekirenga gwetania gosege kogenda busio kera tukiro mwaka wichiri 2030 na eno bwate kirenga kyogo kole wiki kyogo chakalitukeli na namono lyo kuligerelia obugima bwa ngaibo berete na berabe asema mbia bono kero kuna gwake sabu ochikoba gokorusi go komenta kwanyora kendenke yo muntu nale bono igaga endete kweyagi muntu nale bono mambiga
kerabukire igagendete guchibara chiria abwate asedro bachiamente kanire nonde nare bono igana lia gwa kesabu ngakinkonyora no na gasukali enusu kerabukire abana banyare kwa bagochaka lituko hende nagotebiri mwancho murigeria sobwamo notore asomurobeli ensoko bwakire tiga ngotebinga asemambie yigo mwancho murigeria keratogenda tekona kugamba naye kuruga igasigeta senigite na mbeya mensoko tv niko konyara kwa bago twakire simigo chaga ige namba itegere 0788666663 0788666663 au twakire simio totebia soberete na nono tonyara kwa batogo kwana naye nabo igo bali bakulika SMS rika so mtandao ulia au ito o Facebook mwancho muligeli WhatsApp wasokonyara kwa bago totumira ujumbe nabo igo ogenda sensoko digital asembambia bono na arana boko teba soberete sembambia bono ili tonyara kwa batogo kwana sobwa ama SMS chinongo chirigere linde kolende na kwaliganiri chinago kwanire na inche nintaite koigweli yogiri yago ntebia soberete mugusio minto irwanerere county yago yateba sole sembambia bono ekera gwachirega iga elitonyara kwa batoko manyanga Kisi yabokire Nyamira yabokire Chinsemo au chiabokire nabo igo ndindo che county ya Nakuru era yarabokira semambia bono geko arakera Deris na moro lirega iga oikiri ujumbe yaye asagoteba nga good morning Diana na Innocent biya mono sana asagoteba nga mwabokire biya na mono gagoteba gali Chinsemo cha Nakuru agotebia abantu bali gachuba lisobo agotebia nsoko bwakire gachuba gere kitutuma saba semambia bono eliyo tonyara kwa batogo kwana na koranga ningi kilikigendeta na gotebia asemambia bono na bogwa kesi migo chaga igototebinga kikwabokire namba itogere is 0788666663 ototebia so kwabokire kuru elitonyara kwa batogo kwana na esenchira yubikira no mungwa naro kurunga Zakaria Mwoma ogotoka Chinsemo cha Kikuyu na kora matuka mange sana Mr. Mwoma ntana kuigunga kyogendrete na ena bogototebia abwa sole semambia bono ngekwabokire babo Colton Oto ngokora sensemo yo mtandao otogo gotoka Chinsemo cha Nairobi na bogototebia sole nimanyetenga boniga Mosbat Margaret kurwalie samba kubokire sachinde bona liagendeta na kwaliga niarolenga kiritu kuligo chaka na mogototebie namba ito na gotebiri igere 0788666663 inere namba ito ngorolekanire se screen gabu eliyo nyara kwa bagokurwanira SM yole na gototebi inga ninki kegendreta semambia bono into nebinge bigendete mense ya Kenya no nubugima bwitu bwatebekane gokora biya ekogera ekera bago kwanira igoro ye soda ng'abantu bachakire korekananga kunyubali jisoda sana igire ntoge korokia serikali ng'ibintu mbiya bire bantu bande twakaganyire soda myakeli ya kale ite Christmas ekera yaretiru bantu bago kasana kindero bintu buna biya bere biya kulingana no muwaziri bw'ikigancha giense antogo bakuri ibintu mapema byabo nabo igona bogototebia nga ningi kiliyinyo litabantu mbale bakoinyora ebinte binge bale kwa bagokina na bire bagwetera bagocha bakogenda busyo bantu mbale bale gotebigunga bono iga chinga kiechi chiabono mambi tora maugo mai kwa nde school barore timu ili yakale yale gotebinga ntugo twale gotora mauga twagende school mwana wike school kwa nyora kuna korara wasinyungu mwana yugabo katara ire buya kulende mwana yugo nyorora tabukiritengo na bateti tenga ke monga bayiboli bali gocha bagosabira libaga nata kumwalimu bayigorere mapema ilisa atisa goje school otabuna chiwika chinsa chia games iga gakyo bayigorere mapema baje kumbwate school chibando kwa nasa mwiri chire mugondo akawara liende timu yayo kolemeremo kale school adaba daboni gano baikara stage chiobisi ekara dodo mubu alenge igo nabo kwale konyora nga bachiri bosyo nande kwanyora baya nyara kwa ba kolibya bantu bagache bagakwana igoro ya child labor gokoli abane mirimo kini myakeli ya maiga yarenge nga labor yarenge no kubwatira na kwa gachenga okonyora no na abana ba understand tikirenga kebintu nga kikere kera nando muibuli ya kalire chibese na bamanyete nga bono abana balia batakire bakanirwe school fees kwanyora ochiro letre siringiyo sinichi misano na ibere kurwa sama ugali anyorire obakanira kiro muntu obere school ndete yore koberaka abalero nabo konyora gwachinyorire libagogo chanka oche kwakanira abane school fees kwarabo gerande kwanyora nga tochibwati
bintu byarenge byabantu bonsi kware konyora umuntu ago defend ebintu byenga rero rabo konyora umwana ago time liri gwachirire andeiga oswali asibali babwate chi safe chiri chiare kwa bachigo tebekana kwanyora urusi rioro andekera litangania rusi rioro tuli kuregenaga no mwana ugo rusi umanyete gukora egenaga no muntu bumwe amatochicha ekera bono umwana oyacha gukina with the time naliocha ku understanding amuru muntu oyo nero chitaka ngure gentaga nkobaga iga ndara igunga iyo yaberete sembambia bono ngakia bokire soko bwakire kingo to kwa nere sembambia bono hello ngaki kwa bokire kwa bokire bya hello ninko igwete ngaki kwa bokire oyo ningo to kwa na nere Eric kinga yole ya arayiga okay kegusio manyire nondega koro kwa Eric sema mbia bode na baitogere 0788666663 otatebia sobere tuinyure TBT agotate Barnabas na bogotate binki kilyo kwinyura kurwa sama tukali ya magega na bogo tubwatia se enchero yubwikiranu so mtandao YouTube umurobeli nsoko bwakire nole okogenda raso mtandao onyara ko bagokuligiringa ninki kilikegedete sema mbia bono ndoche naftali kibagendi igakwa na kuruchinse mu cyalioma agateba bwakire buya innocent mbiya mono sana tigomona bakwikiagera na tulendete mbiya mono sana chinse me cyalioma monne tigaba kwa maene nero tulendeta semba mbia bono ututulire otoiro bugima otoiro obomoyo na buna togendete ko batogosugumo bugimo buguchibusiga iga ekogera tali chinguru cheito ne chinguru chomanene onde bwensi no nyambali okonyora in fact umungwana yomo bali bachete bagasoa sense mili bale goteba ngomonene tayo monene tatanya sai tayo baraba kege na bagacha goteba ninge ego batugentense yebintu byose pigo baumirane na biro oyo mona achaka ira na gateba ngayaya na ikaransi nsaba ngwana bango tarara barabu no nyatwara rengereri sana munene naroro nyasaye naro in fact akaira na go confess bwe ko monyana gateba nyasaye naroro nyasaye nero kogera kwabo kabono mambia kwagenda guchia sokora dando yakera kwa rualire onyorikira umuntu agusaba ago munteyo tali kwira nilinga nyasaye neba numuntu yago kwana otebanga nyasaye nayo ndendete nayo kulendo bugima buane unabona bali bakoba baraba katholiki mbabwate chisara chire specific chiwa address kiregen tukilige ko bage kolekana gese mambia bono buna nagotebye namba itogere 0788666663 yani 0788666663 inere namba otwa kiresimbiko chagaiga erikiere kwara igure ngambona atete kuboka kulendekera kuna kobango kwanerayo ndoche chinsa chetrega iga gose chiteka chetrega na 22 maiga chinsa 12 tigatura gendo mutimo komusini ni tuyaliga no director ne tokoira na tora komanyia maiya ekera tochikokora maiya nande ninkoli gente kurunga count check ndola soberete ototebingi kilikegedeta semambia bono ekoera chinga kina chichi bona bokonyora ngana likuwa bokire abange baliyokonyora arenge gosengitanda tarairanira chikuokie TV amanyengi kegendete tigandara mwali bagara boka kurugetandegere tokoirana nyar kabango kwali baga tukwane naye Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi
onye kubwato kuralia gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori bagaria bene liyo kuralia asegetesenieke aseriguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito iyo bonchuria 0788666662. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwegekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumira nabaga kaba samwerere nabwigabangi nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yumugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Soko aye Soko Yekoro yeito imeye Soko aye Soko Kibengia yajire ngumanga bunalero aye Soko mwancho muligereri ene Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegererwo ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri ene Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda asibali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nera nyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyare kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyare kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyare kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa gakoigwewa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa batoko kora igekoro gyeito tonyare kwa batoko gekora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi mirna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa
ya mang'ana maya ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomorobelio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye Nensoko TV Oboroso bw'omugusi. Na maina n'uburoso bw'omugusi chetire 30 maega chinsa 12 murubili Nensoko bwakire na namona togendete ko batukuligera linga ningi keligendete ko bage kolekana semambia bona subwango tigatura so asensemo ya maya elinda kumanyinga ningi keligendete ko kolekana na astogo chaka no roboti rwabasai litukulie goro bali bakoba bagosirikia magia Jubilee banyaltukoba bagwesokia asobwamo na namono kera ogucengera kwarenge kweli tukulia basai senkima na gukwanera igoro ya umwancho muligereri kelibaga tebanga noburayi bube bwabere boko kororekana kurwa asumurai bwense Dr. William Ruto ekera no nyanabo ariko bagakora ense ya Kenya wasyolia keliye kurukunga amagendero amaye kunana mono marama yo gati yabasaye bayikerenta somo yogoyo nigo barorekanete komochia serikali wikenete turaigunga ninki babete bagukwana basabuli tukuligoro abarayi ba abasaye kurwa ase ekiama gya Jubilee bagikeirie bokongu umurai bwense William Ruto ase amaroro y'umwaka bw'ekiribubere ne 50 nomo busyo bugwikirania amaroro y'umwaka bw'ekiribubere ne 30. Tunataka reality, si promises. Promises zilikuwa mingi na uongo pia imekuwa mingi. Tunataka tuone reality. Lakini hiyo reality inataka kupotezwa tukipelekwa Vision 2063 ama Vision sijui hiyo Beyond 2030. Tukianza tulikuwa tumeambiwa kuna Vision 2030 na Mwai Kibaki. Hiyo Vision 2030 wenye waliingia wameisukuma imekaribia. Hasa pale imebaki ni kidogo. Huyu Barai malizie anaiprolong anaipeleka 2060. 2060 tunaweza kuwa na natua. Tutakuwa hata yeye mwenyewe hawezi fika. Vijana power. At the moment watu hawana pesa hata kwa mfuko. Sasa tumeambiwa Vision 2060. So Kasongo has decided anataka tiketi yake kwa haraka ya kwenda nyumbani. Ndio ameleta 2060. I don't know how old he'll be. Sijui atakuwa wapi. He is telling us something he cannot do. He has promised us so many promises which he has not achieved. Gukwana kurwa ase amagacho yekiama gya Jubilee batebire inse yemyakene kurwa umurai Ruto aswa asoborai kende tikeyo aikiraneirie abakenya. Alituahidi mambo mengi sana. He assured us that there will be more jobs in the agricultural sector, there will be more jobs in the tourism sector, there will be more jobs from ICT and so on and so forth. Lakini hizo zilikuwa ni stories za jaba. Today, 4 years later, we are seeing a youth unemployment rate. When he was speaking in 2022, when he was launching his manifesto, he said that he will reduce the rate of unemployment and that kazi kwa vijana was bullocks. That time when he was speaking, the unemployment rate stood at 12%. Today, unemployment rate stands at 17%. I can highly attest that in the past 4 years, we have been reduced to apparatus, specimen, and instrument used by this one-term regime as tests for their dysfunctional system. Maybe we can ask these bigger questions. Can I afford university?
Where will I go after graduation? Maybe let us ask, can our friends and our family access healthcare services as per now? Korengana na abasayabu amaroro y'umwaka bw'ekiribu 2030 ni garingama ya guchia ase abakenya. Vision 2030 was incredible in its blueprint, talking about the social pillar, the economic pillar, and most importantly, the political pillar. The political pillar was very clear that the rule of law has to be followed to ensure that human rights are observed in our country of Kenya. But in the regime of Kenya Kwanza, ama sasa ni Kenya Kwisha, we've lost Albert, we have lost Boniface, we have lost Rex, and so many other young people. And yet they say we cry and move on. Abasayabu baruro kuboria gochia ase abasae kwene kiabuna ngweso kibare na kurwanirira ebirogo ao bya gisiasa ase obochori bore bosyo. Ande nataka kukuona na abantu bane ba West Mugirango. Bono nenga kiyabasae. It's time for the youth. Yes. Na inje bono ngo represent inda mangana ino na inde nko basaba iga. Mu basa kuna kungainu na abagaka. It's abagaka bagucha babangaina babateina na bono nintu tokokora. Tuwabairo borai basinyiru. Boni ige vijana na biwente koso. Bono nenga kiyabasae vijana biche to baro kibuna bagokora. Egasi. Empowerment ijini chibeze chitu bayibete. Kali chibeze buno ulkala obakorete. Nalimo gwake kura moye musike Fredo Kengo Matiangi. Ese ngencho chibeze chibato ibeire na chibago tuiraniri. Chibeze chine cheino. Nande bagocha. Batai baba emeli. Baba golere bikoroto. Chimatres baba chiribaire to ulkalao. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase amagacho amanene yekiama gya Jubilee imeomucho Nairobi iritariane Linet Nyambane. Kito ukurukunga Linet Nyambane kurwa chinseme chumwa nchumuligeli tata kogenda busiona kuligeli yoroboti rugubwatekana n'umusubati kurunga Stella Kirbo uyonya tukaba kago igikwali tukuligoro kobo mukonyi bumugambia se sublocation ekurukunga Mongolisi ime ye county ya Nyamira na namono kurwa sesemo ye bunge ya West Mugirango ni gobono mwanchumuligeli anyarako bagakwira libagelyo sauchikoba gakora ensemeyo na niganya tukoba umurubelyo yugokora unomo konyi bumo commissioner kurwa se county ya Nyamira namono kurwa sorgo ngurwa Nyamira South okurukunga Florence Obunga na anyal tukoba kwanira igoro yabagambi konyara koba bakuligerelia igoro yobo enkibwa maru anyara koba gakora tigatora igwo ngikeli kyabeta sumu yego yiri tukuligoro naso Location ya Mongolisi asamareta Stella Kirbo ase skuru ya secondary ya Bosiango imeye ward ya Bogichore bunge ya West Mugirango imeye Nyamira asumo yego ikiranwa no mujumbo West Mugirango Moske Steven Mogaka na boigo mokonyi bumo county commissioner o Nyamira South Florence Obunga aigo mokonyi bumo commissioner ni gabekira tene ninga nerebya bagambi hanene mono bali babekirwe gutwa otiga gotoka na wesora ni bikore byo kwenga maru nabo yego wesora ni ase kisegi ase kurende babwente ko baba kurenda bamenyi. Tafadhali peana habari kwa ofisi ya assistant chief wako Madam Stella. Sahi leo ni assistant chief wa Mongolisi sublocation. Hatutaki kusikia ya kwamba watu wanapigana kwa kijiji, watu wanakunywa pombe kwa kijiji, mzee wa kijiji ndio huyo anapika pombe, mzee wa kijiji ndio huyo anakunywa pombe. Na wewe ndiyo serikali. Obunga kao kwanekerekyo nigo boiga kwanairenga nerebya bagambi na boiga abatureti ababekunse ya serikali asebako babagwakanwe engeri betange kurwa wesona ni siasa bosi bobochori wo mwaka 2027. So mambo ya kuingia kwa sasa, wewe umevaa t-shirt of a political party, umevaa kofia of a political party, na wewe ni mzee wa kijiji, wewe ni assistant chief, wewe ni chief. Hapo hatutasikizana vizuri.
Asense moyo mubungo West Mogrango Moske Steven Mogaka nigekerekio hagendereire kwegera serikali Moske William Ruto asagendere gotebanga gwikomo gusiabera serikali eri kwenyorera eng'eri temunye igiri lakini njo mwalimu one ulio kabeiro mu minister of interior na nsometia masomo ngakora igatebete nga koranje muntu takongaino rwase serikali muntu takongaina omugaka simyoni nyachaye nyasaye mugendera kumubeka asagiya igatangase tumugusi ngato baise hoika kurwase serikali kurwase galie kogenda dera kwani wo bolimo igobaro che serikali galie mnyogeta utirimukege tirimoko paka ka 2027 bona libaho totebinga abagosika gakimoika Mogaka gukwanekerekio ni gatebire ngahanire bya serikali ebwatuke chisapplication nechilocation ejiyabagete ase bunge ya West Mogrango anemono area Charachani. Tumepata ruhusa ya ku-operationalize moja na mimi niko at an advanced stage ya ku-operationalize Charachani, lakini mimi nakusei Madam DCC, kwa sababu hizi locations zilipowekwa na sub locations, it is more than 10 years ago by next year. Sasa hizo zimepitwa na wakati, tumezaana, tumejazana. Mimi nakusii we review those administrative units. Asense moyo Moske Joshua Bitange korwa asense moya bogichora igekerekio boigo agendere kwegera serikali ya RBC na gotebanga bagusimbia bagendere gosira baraibari bare ase serikali. Pia na mheshimiwa namshukuru sana sababu alinisaidia ndio nikapata hii kibarua niko nayo. Bado si mimi nataka tu nikae pale. Mwana nje mbele gari. Usinichenga na ndio mwanadamu. Mbele serikali ya William Ruto basi ndio wanatoa wote no mheshimiwa wa serikali mali mwogoto wabisia. Steven Nyarikembonde Ensoko TV Bosiango West Mogrango county ya Nyamira. Mwanchumuligiriri kurwa ase county eyo ya Nyamira bono nigotogoso ase county ya Kisii asaba ibuli na aborokiwa babana bali osaba aborokiwa bali se grade ge 10 kurwa se gwadi ya Bugeka eyo gotoka se bunge ya Kitutu Chache South buna nagotebya ase county ya Kisii na barubanya artiko babagwe kirana se chiobis chomwe MCA bwenseme yo kurukunga Richmond Manani eliyo ko ichicheki chia ichibasali echo chigo chikoba chigokonya abanabo ekera bagende tikoba bagosoma chicheki echo Wanchumulili nigo chabwatokwa no yoro mugabana bwe county ya Kisii Moske Simbarati na nigo bono bagotebanga nigemero belie miyere eliyo konyara kaba bakogendelia chisemi chiaborokyo baroro mwanchumulili tetore gorobotyoru kurwase county yu ya Kisii. Mnenchiremo yogosira borokyo begiririe 10 me county ya Kisii kogendera na masomabo igani nkaba gekantoro togokwana uri no moigwa nigo chikorerero mo chief officer Musuba Agnes Chote arairo kwena no wechicheki chechibasari hasaba na grade 10 imeye ward ya Bugeka asebunge Kitutu Chache South County ya Kisii asikiro morake waraj konyora chirobo isano itukoria lero etwagareteire chicheki cia abana baito bali grade 10 nakimogoteba kero mwana nguchare konyora shilingi 5,000 Igontole no magoko asengencho county government ya Kisii ekora unomo governor Simbarati abe MCA unaga iganto bwato mu MCA ino Richmond wara na intwe no magoko manene korengera linga chisemi negento kiamana se community nereragere abana baito basome buya bacha gotokonya mambia na barangubekonya ukwanekerekyo nigo Agnes Chote agokiro gosiroko asogo konya agesa kukia ankyo na kuboria bananchi gosirwa boigo ikiageregesa kukia mambi neki abana batajya segesa ku ekinkeye gego kugiasira nigo nabakire mbuyama nasengenjo mwensi mwatire gorotota
une skuru eko igoru bana bari gochigoseriwa ebakobere kirasi bakore nando mwakonde togosaba omweshimiwa kuna mwaetetie budget ye nandi munyore abana intingana barumbata kiri support ubugima bwakongi asinsima yo mwemse bwegodi yo Richmond manani nigatugire muskarate asokwenekie county ya Kisii nero yo Kentangani kwene na chibasari elio kwenekia aborki wakonyara barama somabo umwaka turu mugabano itu simbara timbi yamono birere binte bibiare gokoraki biare gocha na etogo tebaiga chifu gogo genda tebiga wana abantu babo kaba mokwani ase tore ntuta na oto kirete na oteba more sijui hapa gatutu pale lakini mtu nara ukori gas kwa mumro gwarati kwa nyori ile basari eyuchi mutaba country ngima esengima ya Kenya county ya rule basari ni ya Kisii ne county gochukuru basari umwako otu buna torega na inde ne ya sibara gochibosia onye komande kura yao kare zekari yende rusio yere taraya yere terega asibono arokobore gocha sabana inchi abo kwa ene kingango musira war muske simbara cha sentunda ya kabire ikrani ari atra ikrania ngara boy boyro mwana ako mo ngero bero mo mo digo cha utingo chinchuri na muno ga igana ore ubu asboro usebo no abanda banga ngoja ngaki ngasimba wanta munga o sijui nini simba ko igago kechimbere chonsibe kuna Richmond nera go chikuhonga chonsibe kuripotiria Ensoko TV kure county ya Kisii Chepethuel Machin aine county ya Kisii tigangirana na Nyamira asomo governor we county ya Nyamira omuske Nyaribo litkoligoro mwanchu muligelia nyalte ko bagagocha kyomurubelio bwokoranga abana gwetani chimisa na 250 nguchiko bali bagosirwa ne serikali ya county ya Nemane bali bakurwa se chinka chiri chitali ko bachi kwenyaro mwanchu muligelia igani ndoche asbago tebanga omuske amosrit koligoro nigara itumurubelio yu bogosemia abana abo asa nyalte ko bagakumirana na abana abo ase skuru yabamura ya Kiburugo litkoligoro mulikyo ito Vincent Monda nigikirantase ensemeyo nagotoroseli robotro kubwate omwaka bwechirwe 2022 eserikali ya county ya Nyamira wetero mugafana Amos Nyaribo igatwara riyanda ili gusabana bali barabangaini korende bakura se chinga chiri okonyara kwabo koro wense mono gose batali na bayiboli korwa chigwadi chira se county ya Nyamira gose mbanyole chisemi no morobelio boigo orengete gusira magendero ase county ya Nyamira buno muske Amos Nyaribo agoteba so ngarengereria ngaze program eye ya scholarship wakaniro mwana school fees for form 1 mpaka form 4 na ndi amore uniform yo otogo vet otogo cheki kurwe ward level dubaji committee che ward chia chora abana bari abataka muno twakaira an average of 15 kurukire ward abana bari batari kwenyara na bora nyamba bwati bayibori osa bayibori mbari kwenyara kiveda twabakonya abana abo bataragenda wisaransa matemu abamanene yo mwakoyo nige serikali ye county ya Rodrenere buya babasegeta abana abo eliko baletange n'ichisemi buno muske Amos Nyaribo akorera umurobeli mentorship go chakero mutimoko nigo bwato buyo bonge akaro theory day chile toko basomye bindawa igoro live outside classroom so babera kursande bakwanere by different people igoro nadia ngeri omaerio basomiwa igoro muna bakorwe skuru karia ngakibaho jojorechi karia chiabo naende ngakiba komanya n'abantu bandisiko nonya umurobeli yo bwokwena na chi scholarship onyore to kwemurunganio konene kurasabo bisa ao ekarole gochaka nige kene kerebuna no murobeli okonyire chinga chinyinge nabo ige binyoro umwaro kibwo konyekira somurobeli yo nyambane mukaya nigayo irokoboko. It has been helpful to us. It has helped us to be mentored well, and we would like to urge the governor to continue the same program. And some people like us who are partial orphans, it has helped us to achieve our studies and our dreams that could not be achieved without this scholarship. So we would like to urge the governor
continue the same heart. Okay, and for me, I would like to promise the government that I'm going to score an A- in my KCSE, and I'm going to prove it. Asaba ibuli bali baikirana somo yogoyo nigo batabire chinga chiria chiri chinsa mono na chirocho nigo chiarorekanira ase mapu. Nataka kuchukua hii fursa kurudishia gavana wetu. Asante gavana, asante kwa kusaidia mtoto wangu penye anatoka, ni penye hata gavana ungefika ungelia machozi, but through you umesaidia huyu mtoto. Sai amesoma, alipata A from Maseno School, and now is training doctors in Moi University. For that, I can say thank you, Mr. Governor, and your team from the county government. Thank you so much. Kogenda gucha mutoiga umuske amusinyeribo ni gatabire na chikobeke merobire mekongu yeyerengete koene kebuna abana abwekero bakogenda samasoma ba manene banyara gusiro na inde. Maybe in the future abatora arengererie bataranyore loan ye university to barigeri transporting yo chira chi university. Vincent Monda, Ensoko TV. Chubulili no musakito Vincent Monda na kwegule na raberega kwenda kurwase county ya Nyamira twirane nande county ya Kisii asibono tokogenda se ward ya Sameta mukwerero nabo igo asumuskene rugurunga sonye undali nigo litukuligoro nera nyaltuko baga kwaligania abaibuli be grade G10 abona barubanya tuko bakwe ichi basari anamono ichi cherwete kurwase OBC yo mugavana Simbarati turaranga kiabete ase county yu ya Kisii. Igo narenge kwira libageri kuba alegania asingencho yokurwa chipasari litukulia mambi aramisi intojo toru chipasari kire ward ase summit ase boba singima igo nabotokwira ni excellence Simbarati mbia mono asingencho akolire bwango na ko make sure abuna abana ba grade 10 baje banyole chicheki chiabo ekara bahoja kwira na Jiskuru banyole bayire chibesa chiabo chiria bali babwate edeninge banyale ko babagwaka n'ifisi yabo nabo igo at the same time nabona inkwira libaga ingiranerie His Excellency Simbarati mbia muno sana se egasi agenderete gokora asingenjo yokorosia chipara chiaito chiagusi ebiragita no bire ground bigendete kuminyoka here and there asingenjo yokorosia chipara na kuhakikisha n'abantu baito nkonyora bale ase bagwetie bintu byabo na kuira ase chichirao asengenjo yo ogokinia economy ya Kisii County kubeka amo ebintu bya IPC egenderete kubekera abantu baje kubulya kura 2027 turigere libuya torore buna chibese chichi kubekwe chigo cha gukora campaigns igonsi nyire buna igo chigo cha gwanza wen kubarewa kogera nindo che temperature si chigendete kwimuka igoro ne campaign igimugete isukurigereria chi TV chaito every weekend na bokorra buna campaign igimugete naona ngo advice ya abantu baito ba usi engima na Kenya engima buna tigango torore chikura chigo cha 2027 tuibange torore abantu togochora ntochora abantu asengencho busaigo buna gusi umante gusi egento ngo yegokerere ngai ningia teikomyokera pati busaigo gekurigereria omonto yarabuna nare competent yamanya kuruo yamwa chikura. For example, I'm seeing some MPs bono iga bako abantu 2000 5000 whereas abandi bagendete kuri 200 abandi baru 500. You see this disparity abantu baito muji kubwati bina n'iki besa mwabwati elio okora gento kiko choro murai ore competent nabona nge gosaba abagusi mwensi asitwabeta na inurigereria se enserochi digereria mona intwe tobekane tochamo torore buna ingito gokora otherwise ndoigoteba buna noyo nolia inche igonkorera kera kiroyomo igakorera omuntu asakuragira kuru eng'ombe erio ase eng'ombe erio goko amabere nero ukurageria erio onyora amabere asaine igonje tingo so agoteba mbataine president neye president neli gekogera tinko yikera nche gonkanya gukurana ki tigango torarigereria ase county yaito
ing'oisaini buya okoigwa obugavana aranie county yaita senchireta keiri ekina kigento nari gigekora nje no MCA na injo omonto nkogonka nomo governor igekero andrenda somo governor tigokanya gukumina kinche nkogonka ando nyore bintu kuruo ingirasa abantu basamete mukwerero Bachumbuligereri kurwa se county ya Kisii nigo bagukwadere igoro yokogonga baigwa kurwa semeyu nero bakwadere igoro yokogongo mwanchumuli togenda busyo astokoba togoira na se county ya Nyamiro na nomano tochikoba tokoligereria kiombe kiligetenene tokoligereria bulitobwe echi ibirengo biru bigotumeka se chire tiri mwanchumuligeri na nomano patebe kiombe kya Measures Weights Authority nigo kialenge ase county ya Nyamira namono kuligereria chira tiri chabere chiko tumeka ase chifactoria namono kurwa sensemo ya Gianchole na boigo bakanyara kaba bakoligereria elie koba gekwananwa noyo kuligia kirugo kyobo seneta kurwa senseme yo orumwana siasa Jeremiah Migosi mwancho mulingani muligereri kolengana na kilikia betege kolekana ase maisomarore nigo bagoteba nga chira tiri chichons chiarolekanete koba chigotwara obolito botaliko babo konyora na segeke getambe mwancho munene mwancho muligereri boigo nigo batebire ngoro botiri burwabo nigo bachiko bakurulika na namono banyara ko babakubo ikibusyo eli barolenga ningiri chiko bagekolekana tigatora iguchinkwa na chiri chabete chigukwano ase enchinga kichu Kubwatakana no report yorwa begetwe mosi obugetaseni kyabanyimbo kya Nyamira inse yo murimi wekemeriye chayo kuira setundubari ya Monda Samarita Daniel Nyabuti igorero ikyombe kirigetenete birengo no borito gosasa umuntu w'Kenyanda Ntobu Measures and Weights Authority ase county ya Nyamira kyarenga kiratiri heratiri heyu yagajetwe ase getaseni kyabanyimbo kya Nyamira heratiri ye factory ya Gianchore ogeratiri heriye kwenanwa no yokorie kerokyo wa seneta Nyamira moske Jeremiah Migosi ambia driver back tabu nenda kona note 18.1 no 10.1 nimbo hata moise shida kamera mingi oya ndio wako na sex sawa salam pime jumla macam unasoma ngapi pale tu 9.9 au chapana sio kitu asumo yego yokorekana isko ya magacho ye obisi yo mugabano Nyamira nigo abataneri abo barenga ebirenge bibyonsi bibere ase barigereria tiratiriye chibere ase chiachirana ase ebirenko sirabaloni na ruhusiwa tu angalia unaona ile team kuna anything imeleta any difference lakini ilikuwa whichever the place sio ni chini wala sote mbili bagukwana kerekyo nigo batebirenga okorenga kwerikiratiriye chiganga tiyo bunenkya bori bubekire bosyo eriogo cha kwerera gati y'ebintu biria byabegetwe bosi wegetaseni kyabanyimbo kya Nyamira batarenda ase kegambiro ase chinseme chibere chiarekoba chikungusana na igoro yokobo weto bauti ase ebirenko byokorenga chichae ao hiyo 9.1 Weka gate. Anaitwa Jeremiah Migosi. Mimi ni mwanasiasa natafuta kiti cha useneta Nyamira County. Tarehe 10 tulikuwa tumeenda kwa buying center ya Bomondo na buying center na Wingskeri nyingine, na hiyo siku tukapata clerk wa KTDA alikuwa anaendelea kupima. Pia sisi tukatest na yetu, na tulikuwa na watu wa media na wakulima walikuwa, tukaona hizi Wingskeri mbili asikuwa sinambatana. Watu wa KTDA huyo clerk walipiga picha, wakulima wakapiga, media wakapiga picha. Kutoka hapo tukaitisha management ya factory kama wanaweza, tukawaelezea hiyo shida, tukauliza kama wanaweza leta Wingskeri nyingine ili tuone kama zitakuwa ina match na hii yetu. Tulikaa hapo for 3 hours, management wakasema watapata Wingskeri nyingine, so tukaamua wacha tulete hizo Wingskeri mbili police station. Tukasipuki police station, wakatafuta Wingskeri nyingine
after tulikataa hizi asiwezi toka hiyo factory ya Gianchore, wakaleta wing scale nyingine yenye tulienda tukapima na ile wing scale yetu sasa sikambatana. Ndio hizo tukaja police station, tukakuja tukaripoti kwa weight and measures. Tumeenda police station tukachukua hizo weighing zote mbili, ile yetu na ile ya KTT yenye siku sinambatana. Ile siku tukaleta kupima hapa, simepima na weight and measures, tukaona leo sinambatana. Sasa hata mimi napima chai kutoka kwangu kwa mkono. Nikifika kwa buying center napata iko more than mimi nafikiria naweza kupata more than 12 kilos. Lakini nikifika pale wananipatia 8, 9 kilos, 10 kilos. Nigo bona maisonsi harachi kubekung'a ngitambukiro ki kirachi kuirwa use chinseme chibere ngaitirachi goikania asa mangana yubono aretrili berarinene asobote ndwe chi factory nabo igokorwa asense moyo koriye kirokyo bo senators county ya Nyamira Moskecheremia Migosi. Sasa hii malalamiko ilianza kitambo sana. Tumekuwa tukilia juu ya majani jai vile tunapima wizi ulikuwa unaonekana. Steven Nyarikie Monde, Ensoko TV, amagacho yigataseni kia Nyamira. Nyegeneteng'a bono kera bajara kwa bakurigirira guchira tiricho sobwamo bachikoba bakorra ng'emiroberi yogokora ulimi bwecha mbuli chikoba bugutwara magana mange tokogenda busio magombo nigo abetete inse asenka yo oyo kurukunya gosira Joseph Mose Onsongo yasekenyoro gyotoka kiendiba imeye ward ya Kyabanyoru ensemo ye bungi ya Burabu na nomono ime ye county ya Nyamira nigo mwanchu murigele gotebekana nyagosira betega gusira bumabwaye agobwatekana no mubasokano yoba gokorakana asebara yamo asensemo ya kibirigo mwanchu murigele nomono asumo chugurunga biongozi mwanchu murigele tigatura igwo murikyo ito Vincent Monda niga ikiranta senkeyo na korosyo robotiro kubwate akinali usaba abantu bugwanju kuya matokonya asinginje family jeitu ninsero bugima twakinire no bokongo akimba katuikiriga namagomba bwadetense asenkeye chingakyo mumura bwe myaka igatwasirete obugima bwaye asikere bagataba no mubasukano bwe baranyorete nyagusira kurokwa Geoffrey Mungare gosomanyikanite buna gasese no murunde bwe pigipiga asegetweka moime ya Nyaramba karengana n'ichinkuma nyagusira igegaliye factory ya Sang'anyi ya mwagete chinsenye cha butko na kumukurura kuro muchoke birensemo ya viongozi bakagoika ime ya Nyaramba egekolebo byaserete muberoye bube mono pole njira twaro cyo mwana ino mututorengo ebimo byaye bire kando inivagiti twabete na usuni enene bali tuigetoro egente kenje narenge kwa okwanaiga pake serikali enene efuatiria mang'ana aya efamily yo mwana onero lengetegemeo enjira asirete nande njiro mumururi amukururete kurwaria narengarita akanyora muri base family aya amana gingo ikororo ngoli yo monto ndoche pigipiye tugemwe cyabwete itipibiyero mubwekano wana ndinga yo mwana onaro njiguri yo mwana mwanti moroche wana bantu barambe batego senero wana ange go twanga bunye bimbe nabanga bunye yoro sano wana chikolige ndane chanzo wana ndike jiari ayino no mutule ngaino na magurali indo chikende tukalera tukakora wana ndike takega serikali gacho kwita kabune ugo tutokumuliki tutamete kusenere togonjukana nansabu tutarochi kusenere ororo karengana no musubati mwabanya gusira nigo ari umumuroyo mubika asenkeyo oyo babwata gosemerio kanene asare bono inkase itobugima na bubura bokon umwana ujo minto kiniro bugima bokon kurwale ngoma kemba kaikire asaikire okine irobugima bokon kurwale ngoma ke nabatwali kuna kumasupport ntubuna abasikasi tokonyara mpaka konyora ikire twarorina mwana ujo mambi nache imukike saku egere ai mukike saku gitu kerore kanena mama naro umwana uyo nero uri kuira mama minto nyombe kya nere bwikole nere bwikaigolenge mwana undi nandite yuringe mumura nere bwikolenge enke yekegendete gwichanira egekoreke niga barundi cipigipigi bensemeyo bagikira basombi bwe factory ya Sang'anyi asekeria bagoteba tarige koreki yoka kyaberero murundi omwabo korende ye nigo yabeire naro in short abantu abaya Sang'anyi factory wabere bagotwa serengaki last round mbaite to mumuro itokoro kuspa alafu na this time round waitiro mwana ndo kurukwa gasese aselieta nickname yae tuko sababu ito tuko sabona bana poda poda bantu basanganye bagandi chigari cyaba senjerere ndonge na into maito na tore gantu abantu kweli to kosoka tolengera tena kichi family yetu chitukanyete unangwira na tore one kisabune kyabirega kyabire kigo cyane sana
kigarikiasa ng'anyingira bakomyoka chimbero kire chinene bono enkeye nigo yasabire kubatisiwa na gukonywa na serikali ili gusimba nyoro bwene bwabo ndibona agini manyane kyako ose muntu yakubwatu bana nero rango nyambwashe musigo oyo ito mwana oyo kiranje tumbwatikene na bandi kamnande akitu ali kusaba abantu bugwanju kuja mwana uyo nani nyumba tabwati mwaje saiga yaje tabwati asikonyora konyitara akacha nyumba nali twalengeretinga twali konyora injira igatumwa akachire nyumba yaje nera anyora abantu bayirindi nerabe atwali family yaje lakini mbona yamanyire ko bipati embi umwana uyo mintu tunyorire injira mwe kwa tunyoririga bono njuku saba kwa ni nali kusaba nabantu bali bugwanju kuja kakipatokonya umwana uyu anyore nyumba ikiagira nere tobwata kwa semeli ulingi kuze kumukisa kukia mama iguru bano umwana uyu usirira senjere mbi kabisa akina ali kusaba serikali gaki tiko bamaine bakolekane gakinjira umwana uyu akute nembi gaki nabali bugwanju kuja batokonya asenkwana yabene n'umunyakiro we factory ya Sang'anyi Andrew Nteri nigaene kirega kolekyo abasayene kirego chagotena amone nkeyo ekera abanyanyimbo bagendete gutukega kolekyo Vincent Monda, Ensoko TV. Chumurigeri oyu Vincent Monda kurwa se amateyo nande asama gombabane togoteba nga pole sana gochia senke yune chia mate chonsipi chiri chigende tukaba chigwetera chinga kichinkongu asemambia bona chetrista kesano magayense ya mumo nchumurigeri koikiraga buno tukurabekira egetone turagenda nandu mutimo kumusini tokoira na tuchikaba tukuyarigani tuligerelie aliyale ase gazeti asemambia bona getaseni n'Ensoko TV. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bwokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills,
and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwali ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwa ikirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kenna Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asumucho karatina. Asinyagitari ya One Fit nere nyagitari ntangani ase East African ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari yetu ya One Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia njikunga international herbal medicine. Asinya litari ya itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya gobuate, wekire njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa mayogo. Nye kwa buli uwa mrembe ndwali chinko ngubuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantuk na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti, Omuchobo Songo. Huse, tuakirisime asi number 0722245763. Daktari yakuruaria maroira ari complicated, abaroira bagocha abaruarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo, umuroira akora ndokora matukato, lakini ekero bakoira na rio wachakora daktari yakabere yakatato, bokonya babuyerete. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro muroberio bwigekoro yeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika eriko kwanero ukwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi yegoro yeito ime Nsoko Nsoko yegoro yeito ime Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha
magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Mugusi omwancho murigiriri nigarwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo oberu gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigiriri aso mugusi ya nyarako bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango mrna bichi erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana maya eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi Isano nemo maiga yense mo mwanchu murigiria semba mbia bono togoso asense melia ye chigazeti semba mbia bono tonyara koba tokurigiriringa ningi kelikere ase chigazeti asokoboko kwane ningombwate gazeti ya The Standard yo mwanchu murigiri na boroche page ntanga ningo kwane nga Singapore Fantasy mwanchu murigiri watebanga nuko rengerelia igoro yomoche o Singapore endoto ya Singapore nerere ase gazeti yobiche yugebwate muraibwense Dr. William Ruto na boigo bunoligereti gabo nelitukuriga bako babago kwanera tokoira na sensemo ye chigosoli mwanchu murigiri na rongonyara ko babale bakoro kyanga akebagosoli bagende ko bagokoli na mono ense ya Kenya ekeregende ko bagikurwanira mwanchu murigiri kilibago tebanga nege kombe kili kya rugby mwanchu muri na bonyara ko ba okweligerelia na gosoma senseme yutura na gazeti ya The Daily Nation nero mbwata sokobogo kwano mwanchu murigiri ene gazeti nero nguchikobango ligerelia bago kwana nga Ruto borrows from Kibaki's playbook ngochinde ko bango tebya nga kyumuraibwense Dr. William Ruto achire asegetabu kilia omuraibwense mukoro na ndoli nyegosira mwa Kibaki ale ko bagago tumeka korusana kwagacha ense ya Kenya sekirenga kyumwaka bw'ikirubere 20 na itatu mwanchu murigere ne mono gento batebali tukoligoro ne chinkwana chense kiri cyabeta kigokorekana na boigo sepeji yo mwali mwanchu murigere nabo kuligeria bwo asense mwe kigosoli ningi kelikero tigandara agenda sobwango digerelia mangana amamwamu alese chigazeti chonsi asemambia bono elinyara koba ngokora na komanyanga ningi kelige koba kyokwanerwa ne chigazeti chonsi tiga mu director ito achibeka sembeo to chakene gazeti ya The Daily Nation mwancho murigere ni begete ebichagabu yo omo raibwe ebegete nkwanenene ekoro kyanga itukuligoro muraibwense ni gabete gakora ense ya Kenya asogonyara kwabage gochakia gosegochaki gwa kwenkwana yo kuligeringa ngaki Kenya gochikobage kwerobelia ekera umwaka bwe 2030 ikire nakogenda gochibosio igoro ya magendero na bokonyara kwabako gwesomera ase egazeti ya Daily Nation ngokwanere igoro ya abarai bande kurwa ase egetunu kya Mount Kenya barorekane kwerusi kurwa ase kyama kya United Democratic Alliance UDA na boigo mwanchumulili na kogenda abande korekana kogenda ase kyama gya DCP na boigo ebichaneroro yo omungwano yo mo oyoro munyagitali bono konyara kwabakago tukwa asagotebekana niga moita
omurugi oyo gose omwanchi oyo mwanchi omurige togenda se gazeti ya The Standard yesema mbia bono lingana limwe munigo liko bali gukwanera igoro ya endoto gose birengereri byokorengereria Singapore mwanchi omurige litukuli igoro muraibwense akabagakora abakenya eli banyara ko babakoigwa ekirenga kya yabwate yokora ense ya Kenya asa magendero wetania umwaka w'ikirubire 30 kw'ikibusyo ase gazeti ya Taifa Leo ngokwa na balegoro wa hepa baridi ya UDM limani mbarabi yabo mwancho muligereri na barayikorwa asense moya Mount Kenya gati yabo korunga Muranga mu governor bwe county ya Muranga Irungu Kangata ngokwa na balegoro yo mu governor bwe county ya Kiambu koroku Kimani wa Matangi ngokwa na balegoro yo mu governor bwe county ya Nyandarua korokunga Moses Badilisha nabo igo bakwanera omu bunge o Gatundu South ko Gabriel Kagombe oyu asobwango iganero nyara ko bagagoteba nga yaya na arule UDA nabo igo omu uraibwa basubati ko Rwase county ya Lamu gakorokunga Mudhoni Marubu mwancho mulili nabo nyara ko ba kuwesomera na kumanyanga ningi kelikeroro togenda se gazeti ya The Star ingi keli kirairere ense ya Kenya konyara kaba kego ikirania endoto go samaroro yo mwaka bw'ikirubere na 50 no mona bukuligera ligabu mwancho muligera lioro muraibwense bunabetega kubwatana amaboko n'abarayi au litukuligoro gati yabo oyo kurunga Oburu Odinga omukonyo ebu muraibwense Professor Kithure Kindiki n'abarayi bande litukuligoro ekiranya litko bagakora into gikurukunga ogochakiwa gwenkwana enene yokoranga ense ya Kenya ya chiribosio asa magendo togenda se gazeti ya The People Daily sema mbia bono gukwana bale one time to Sifuna mwancho mulili ego kwaniranga ningi kelikegendrete omwancho mulili igaiga se Sifuna na monongo babale wateba nere no museneta ola Sentunde Ntangani ngeli chikobage komobera nabo igo bagukwana UDA bleeds DCP rises gokwana bale igoro yokonganya kwa abajumbe bali kwanya bakobwatesie kiama kia UDA barorekane ko babakonganya na koirana na wesonani ne kiama keligi ya DCP ayunigale se gazeti ya The People Daily togenda Business Daily asema mbia bono bakwana ense ya Kenya nebe nkiene yense IMF niko bono bacha kiri chinkwana chokoranga bakonyara ko bakora banyara ko bagokora kiliwa tebanga ebitango bire byo ogo kumya go sebyo borobone se ya Kenya bekirwetera asama kabesa nabo gonyara ko bago wesomera nabo igo mwanchumulira mbabegete bicha igoro yenkwana yo ogo chakigwa kwa omulyo muyebo koranga Kenya nyara ko bageko genda busyo na kogenderelia enkwane kurunga beyond 2030 eline litukuligoro togenda se gazeti ya Daily Monitor kurwa sense ya Buganda niko bakwaniranga Chibara M25 bagotebanga 25 TAV road rules a school break off mwanchumuligeli bagotebanga machika M25 makongu anyara ko bagakubekwa sense ya Buganda ekera chinskuru chia siekiru mwanchumuligeli bono Buganda dali basekiri jiskuru bagotebanga machiko yebara bekiru M25 ara makongu togeda se gazeti ya The Citizen yesema mbia bono bakwana poultry keepers feel the pit as cold snap bites mwanchumulili asense ya Tanzania niko bako kwanera igoro yobutugibwe chingoko kera bagoteba bukendu wasoira sense me yo mwanchumulili na namono kukwana bale emechandelia abatugibwe chingoko bagendete ko babagwetera bwesomere na komanyango muchandole Tanzania igoro yobutugibwe chingoko gose norohole asense ya Kenya kulende asobwa ngo igo mwanchumulili tigatwira nena go chaka gosoma ingekelikere se gazeti ntaite go chaka lero ni gazeti ya Daily Nation eyo ekobake go kwanera igoro ya kelikia betege kolekana litukuligoro anamono bago kwanera igaiga abakwani abange kera banyebete bagukwanira igoro yense ya Kenya ngakira chikobage gukina asogokora magendro na namono mwanchumulili ngo kwana bale igoro yo muraibwense bunanyara ko bagakoirana nabo kabesa biri byalingi asege tabu kelikia ligetu kiendoto yo mwaka bw'ikirubere 2023 cyo cya gose chinkwe omorobelyo yo bete ko kubekwa no muraibwense umukoro nabo igoro nyagosira okorunga mwai Kibaki ngikeli bakabagukwanira nigo bano muraibwense litukuligora abete gakora yense ya Kenya asogo chaki kwa iskolia sanse kilibatebanga enkwana yokoranga ense ya Kenya nyara ko bage koige kemerobeli yemiya yokora amagendro asige kigetambe na kunyara ko bali emerobeli yige koira libaga lia amaroro yo mwaka bw'ikirubere 2030 na nigo bagateba umwanchu muligerelie amaroro yo abetega uchaki go mwaka bw'ikirubere na isano isato no murayo mukoro mwai Kibaki nigo bono umwanchu muligerelie bagatebanga asikilikia lengege ko bage koligereligwa nigo bale gatebanga ense ya Kenya nyara ko bage kweru
virusi kurwa se chinse chiri bwato butaka umugano yuni gora se page ya kanene ya gatano ye gazeti ya The Daily Nation na asobwango ni nyara kabango kwanera ingi kilibako bago kwanera gaiga aiga obego kuligererio mwancho muligelingo te barengekero murayo mukoro mwa Kibaki anyarta kabagako chakia endoto yokorangense ya Kenya gwikiranire kirenga kya magendero gwikira mwaka w'ikirubere 30 na nigo muruberio yobete gogwasio ligo mwaka w'ikirubere na isano isato kera obochori konyabwanya rako bokwero mwancho muligereri nigo bono bagotebanga gwetani myaka 10 yaberege gweta nigo ense ya Kenya yarorekanie gekogenda busio na gutaka gwikirania ndote kurende gaiga ngukwana barenga ogochakirwo gwenkwani yabete gekorekana litukuligoro na gotebeka no mwancho muliri no korangi ense ya Kenya ngogenderiera magendera ya gwetani umwaka w'ikirubere 30 nigo bono litukuligoro muraibwense atebetenga bono Kenya nigo yabekiro buruso bwokoranga ya Nyarakoba gekogendera busio nabo Nyarakoba gukurigerera chingi gekiro cyokoranga magendera yo achikoba ka korekana nense ya Kenya nga yachikoba ga kurigerera ngo kwana bale chingi gekiro isatu gose chipila isatu chiria umuraibwense Dr. William Ruto abetega gukwana ntangani ne yo bolemu bagatebanga agricultural transformation nande bagatebanga no gukinia ekerengo kia mapato aliyako Nyarakoba kagotoka kurwa asendemero na mono kuba bako anchirilia obolemi bolibwe kerengo kia igoro gosbata large scale no mwanchu mulili swagote banga kumulera abimelia mache enchira ya mo yogo kora omochandolia bwe enchara nabo yokorangense ya Kenya Nyarakoba gebwetenna mo engi kiro ya kabere babigitega iganeli gukwadera mangana industrialization gose igoro yogo chakigwa kwebi Rwanda nabo Nyarakoba gokuligera ligaiga asbaka baba tebanga nigo bachiko bakuligera linga bachakire bi Rwanda ili Nyarakoba bakoranga bya Nyarakoba bigosia na Nyarakoba bikorosia ebintu bikorosi kurwa sense ya Kenya anmono na koranga ebinte bibigo Nyarakoba bikorosi gwekera bikoirwa se chiro Nyarakoba biribigo ikerania kiligotebekananga competition gose okurwanira gwechire yo na kwa Kenya libaga lyo konyora echiro asichinse chisko naboigo angekiro ya gatatu nige kuligeria mangana a technology na innovation aigasba gatebanga technology nige chikobage kwa gulibaga na koranga obo tumekibwe mitandao yege matuka aya alero mwanchu muligeli niga kwa gulibaga na koranga Banyarakoba bakora ya Nyarakoba go konyense ya Kenya ase secteli yoko kora ibende gurunga engineering ose obo bundi bwekerero naboigo koranga Kenya kunyarere ko bakeko genda busibwe somere na koranga ningi kilikia betege gukwanirwa mugano unigole aboigo ase gazeti ya The Standard yesemambia bono niko ba gukwanira igoro ye ndoto ya Singapore kote abalenga mwanchu muligereri ndoto ya Singapore nigegenda tekoba gekorolekana kwagachwa sense ya Kenya nonyana bo uchumi yense ya Kenya nigegenda tekoba gekobe nkonguchi somo Kenya ekero muraibwense achakiri boigo murubelionde omonene okonyarakoba kogenda na koira libagaliria babwateli kurunga bottom up economic development agenda na koira libaga bono mwanchumuli batebanga nigense ya Kenya etakire kobage gutwara umurubeli bwokoranga magendraye anyarakoba goikira na goikira umwaka w'ikirubere 50 nomo egega kwana bale igoro yabali bakurukwa abamanyi ba amangana yo uchumi ngikili bakaba gukwana bagotebanga bono iga ekera bakuligereria ekere igoro ya ndoteye ni bateba abakenya bange niko bagendete ko babakuburwa enjira bakwenyorera eningelia yabo kireli tuko naboigo ekera abakenya bakoba bagukwanera igoro ya ndoteye niko bateba inequality abantu bande niko bagendete ko babakwenyorera ebinteso bunge ekera abande batigarete batabwati kende naboigo ngokwana barenga ekere serikali nerebegete belio yogokora amagendero y'ekibesi kinyinge kolende bagoteba kibese ekyo na kiro kyo nigo kikorolekana kikoba kigosira naboigo ekera bagukwanera bali bakote batwagache ense ito ya Kenya kugenda somulia ubikaino yo Singapore niko bagukwanera igoro y'ekibese niko bwenete ko bakigosoa ase amebuko y'aba Kenya esemi Enyarakoba gekorunga ya Nyarakoba gukinwa sekerengo kiaye naboigo abakenya banyore avingia na konyore ndagire nyinge amache naboigo koranga asbamenyete tabwene tikoba kagutwara
obochabu gose etagatago mwanchumuri eubi nabo ngukwa nabarega iga batenga Kenya nigegendete ko bagegwetire mechande menge ekera abantu abange bagendete ko bagotwara muchando monge nonyarbo niko bakubuliri nenenga ekerense yegendete ko bagekwiroberia nakogenda busio na oese ndoto y'umurayibwense ngayomo Kenyere atigairo mugano yo nigore ase page ya kane ye gazeti ya The Standard na anamona asbaka bagokwaneranga ningikelia umurayibwense agendete ko bagakobeka busio nonyana bakera bagotebanga nigagendete ko bagakobeka igento ikurukunga emekorogoto ase bari yo kwagacha ndoto yo kogenda Singapore kigeli bari geretiga iga gokwana bari goro y'umutinyo kyanda mwaka wa 2022 egarabatebanga ekera serikali ya Kenya kwanza yanyatuka bagekoirwa libagali ochikoba likora abarai aba Kenya ase entunde ya bentangani nigo banyatuka bagatebanga nigo bachikoba bakubwatirana nakoranga banyare ko babakwaga chinse ya Kenya gwetera ase omurubelyo lyokurunga bottom up economic transformation agenda oyokurunga better nabo igo mwanchumulira bagatebanga nigo batagete ochikoba bakoranga kibakunchura enchira ba Kenya bakonyara ko babakwe egendererwa gukibusyo kurende asbako babakwirananga nigo bono agenda ibabegete busyo yataite ko bagechikoliringa chi sector chinyinge chianyara ko bachigokora buya elichinyara ko bachikwagacha ujumi yense ya Kenya na bono igo mwanchumuliro no mwako kane kurwa serikali ya Kenya kwanza ira libagali okora aba Kenya na nigo bagoteba nigo baikire gatina gonchora egali yabo na koyebeka ase engekero yo koligereria kogenda bali bayo chikoba bakoranga amagendero yo mwaka bw'ikirubire 30 anyara ko bagawuskibusyo nense ya Kenya ngonyara ko bagekogenda ukibusyo na bono igo mwanchumuliro kero konyara ko bagokoligereria iga nigo ebicheye ekoro kyanga ningikelia murayibwensa betega kwana kuligoro nindo chega iga buna banywete chisuti biya nindo chumurayibwense Dr. William Ruto nindo che Professor Kithure Kindiki nindo che oyokorukwa Musalia Mudavadi naboigo ni muroche iga oyokorukwa omugavana bwe county ya Kisumu okoro Professor Nyang'nyong'o naboigo nindo cho mu professor lyakurwa asense ya Japan nero nyaltukabaga konyora libaga nagokwa namange professor yomo kurwa ase University ya Nairobi okurunga Professor Samuel Nyandemo nigagotebanga ugonchura gwe strategy y'umurayibwense nigo gokororekana kuwagakire ase siasa na igagoteba ntukunyara kabatugo na maroro ayo mwaka w'ikirubere 50 nomo ekera mwanchumulire tutarikirania amaroro ayo mwaka w'ikirubere 30 na nigabwene takabagagotebanga litanga nigo tugwente kurarigelinga nkikilitwanyara kabatugwikirani na kili tutaraba tugwikirani Nyandemo nigatebo ugonchwa kwe ebirengererie bi naboigo nigotebekananga okunogotaka gonchura enchira yaba Kenya bagonyara kwa bakorengererie naboigo kunyara kwa bakubatuba maiso unyara kwa wesomera gazeti ya page ya kane na koranga ningi kilikeroro naboigo yakira utebe nkwane yanyara ko bagegocha National Dialogue has no link to next poll ono murayibwense nero nyaltuka bagagosoka igoro agatebanga nigo na ntagete ko batebiga enkwane twachakiri yokororengense ya Kenya ngoganyare ko bagegotware ndoto na marora maya yokwagacha ujumi yabo na magenderabo nigo etaliko bagekubwatanigwa nobochori buri bosyo no murayibwense Dr. William Ruto onyaltuka bagagokwana litukulie igoro na nigo bona gotebya abantu gosaba Kenya banyara ko bakorengereria bosyo bwa maroro ale ase gekai ekyo na bono nigago bagago kwananga nigo atigo bosemya bwa bali bali ko babako motebya arateneni enkwaneye ngekera bochori bwelire anyara ko bakakoyerenta kulinda gatebanga tinari ko bagingo bwatyo bosemya ubu gekogera kelitoko batogo koraga igo mwanchu murigeria sale gotebanga eketali gento kia gesiasa mugano yinigole ase page ya kanene ya gatano ntagete mu director Tonyobere tayare atobekire chinkwana chirichia bete chigokwano lituko ligoro kurwa asense meyo ya KCC asomura ibwensa bete gakora ense ya Kenya kubeka kiliye kurukunga nebirengerelyo nakoranga enkwane yu yabeire yakogenda busyo gati abali babete bagokwana kurworo no muswati kurunga Roslina Alionya uyo sama tukabwa ngo twararo kwegerera serikali batebanga aba Gen Z naboigo abarai ababete bagokwana poigo mu professor kurwa ase University yamo ya Japan naboigo nigabete gakwanere goro yense ya Kenya gateba na maene endoteye nabeko nyara kabage goikirana kurende yentege tanga ni mukora aligeria nuko beka enchira mu bukini ebirengo by'ikisemi
nabo igo kunyara kwa moko gendereri bali bakunyara kwa bagokora usibakuru obokoreri gochia ase serikali ya Kenya. One county produce one product, and I'm seated here wondering if my county Kakamega produces maize. Why is it that we have maize milling farms in Thika, we have maize milling farms in Nairobi, and not have those maize milling farms in Kakamega, so that those farmers and their children also, apart from doing the agriculture, they can also take part in the processing of the sugar and the selling of the sugar. And if we devolve this development project that we are talking about, we'll be able to create more jobs even in the marginalized communities. So if we can be able to look at this issue of one county, one product, it will be a great deal. Lastly, I've heard Professor Hin from Japan talk about us focusing on childhood education. But why is it that when a learner gets good grades, we always create for them an ample opportunity? When they're getting maybe 400 marks from primary, they get an opportunity in a national school. When they get good grades, they get an opportunity in good universities. But when these children get first-class honors, we never really create a platform for them so that these brains are able to transition directly into the human capital of our industries within the country, so that we are not able to export them outside. Lastly, ya mwisho, mimi kama mkazi wa Kakamega, I want shiny things, Mr. President. For Ryder's legacy, and as a Kenyan at heart, I'll be honored to assist Kenya in this endeavor. Your Excellency, I'm told that many Kenyans are skeptical. They believe that Singapore is too high a target for Kenya to reach in this generation. I agree that reaching Singapore's level of development in the next 30 to 40 years will be difficult. Singapore's income per Singapore's level of income per person last year exceeded $80,000. This in Kenya, the income was just over $2,000. Huge difference. But I would say this to the skeptics. Kenyans possess personal attributes that can power extraordinary growth. The Asian miracle was driven in important part by the strength of its people. Hard work, motivation, discipline, and cooperation. During my 5 years, when Vision 2030 was developed, it was developed before the new constitution. The new constitution provides us with a better and clearer framework on how to think long term. And therefore, it is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution. A new constitution that does not request us to consult the people. No, it is mandatory. The reason why you find in some cases many people do not understand, do not relate to Vision 2030 was because there was no public participation to the extent that we know public participation as provided for in the Constitution at the moment. And therefore, we have an opportunity this time round, different from the opportunity that was in 2008, to formulate a long-term plan, one that is done by the people, not by government, not by bureaucrats, by the people themselves. And therefore, Zimaju, 538,000 Kenyans, facilitated by government, which has put in place a transparent program of promoting overseas labor.
and this has helped us to increase the remittances from our diaspora so that we can use that money to build our economy. So we are creating that. Just allow me to say maybe one last thing that I left out around public infrastructure. We've made a lot of progress. Since 1987, that is the last year that Kenya built a good international standard stadium, and that was Kasarani in 1987 during the All African Games. President Ruto has put up Talanta, the Raila Odinga Talanta Sports Center. It is there for all to see, 60,000 seater. And on that basis, we are hosting AFCON 2027, together with Uganda and Tanzania. President Ruto's administration has also refurbished Kasarani and Nyayo into international standards. And above all, and most important, President William Ruto's administration is currently building 32 other stadiums across the counties of Kenya. No other administration has been able to improve the sports infrastructure to that level. Your Excellency the President, we have done some work. A lot of work needs to be done. You have laid the foundation. We now, as we have this conversation, we want to see what levers we have to take our country to the next level. And already, the coming into force of the National Infrastructure Fund and the Sovereign Wealth Fund, those two instruments of financial and resource mobilization will take Kenya to the next level. I believe that, as Professor Hino told us, the president, and he used to worry us in the party when we were drafting our own manifestos, that how can we, if at independence in 1963-64, Singapore was exactly at the same level of development as Kenya. Singapore, in terms of income per capita, in terms of the NDP, in terms of GDP, and development growth, we were exactly at the same level. And my brother used to ask that question. What did Singapore do to rise up to a level where their incomes are now 40 times, incomes per capita are now 40 times that of Kenya? We must think as Kenyans. Where did we go wrong? And where did Singapore go right? That they achieved that level. Professor Hino, who was advisor to Raila when he was Prime Minister, has given you where Singapore is and where Kenya is. He has not told you why Kenya is there and Singapore is there. He only told you where Singapore is. And where Singapore is reachable. We can reach it if we do what Singapore did. First, we must deal with this animal called corruption. Corruption is very difficult to eliminate. It is very difficult. I've traveled all over the world, but I know it is possible to build a society which is non-tolerant to corruption. We can build a society which is completely non-tolerant to corruption. We need also to reduce government wastage in government. We need to tighten our belts, those who are in government. Let us tighten our belts for the people, for the sake of the people of Kenya.
and let us make sure kereche triste kemerongene na isato ne chinkwana chiri chebete chigokwanwa se omurobelio yo orenge wogo chakinkwana yokorangense ya Kenya kogendere busio gwetani omwaka buchiri 2030 asokobeka oburuso bwokoranga magendero nagendrete koigura bakwani buna babete bagokwana mo professor hino nere natakandara kwanira ase bali babete bagokwana litukuligoro anamono asabete bagokwana kiliye kurukunga se ya Kenya na bekonyara kabage goika lakini agatebanga nebinge bibwenete kababiko kolekana ase mambia bono isenkwaneye yasioli gocha soro mugusi yasioli gocha somo Kenya asogotebi gobono nyara bagokurwe birengere byago elitonyara ko batokoranga kitoko genda busio birengere bya umbire bye namba ito ya studio rigere 0788666663 akera nayo gotatebinga ninki kilioroche igoro kilikabete kolekana na nubwato kwegenanga ense ya Kenya nenyara ko bageko genda busio nemerobiliko ya chakire ko ba yekorusu asenye ncheka mineyo orwekerengere likiawo na bugotuma ujumbe yawo ase namba iteyo na nyara ko bango kwa sensemo ya WhatsApp ko sogende busio na gotutumira ujumbe ase SMS na boigo na bugwa kesi mina bongora bugulia ekera togenda takoba tokuligereri nara liali sechi gazeti chia bono mambia na namono mugano yo igoro ya ense ya Kenya unayanyara kabage kobeke bara yokogenda busio na gakora magenderaye na bokunyara koba kugwesomera asechi gazeti Chonsi Daily Nation na The Standard asechi pechichi na bere nkoba nkogo tebi na boigo chinkwana chiri baligetega na chichi na bere nkogo chiesera asobwenge buna kwegura abakwani babeta bagokwane peji ya gatatu ya gazeti ya The Standard gokwane rere goronga bono ntobwate oboenenga umurobeli nororo bugo chikoturubania omurobeli omusangerekano ito ogochikobaga gokorekana sensemo ya Homa Bay talia mangana Innocent Kolendo Mwanchu Muligereri na omurai kurwa asensemeli ya Linda Mwananchi mu governor okurukunga James Orengo na boigono mu bunge bwensemo ya Suba South okurunga Karolio Mondi obatebirenga bono mu Inspector General Douglas Kanja nigabwene tekobaga kororanga ubulendi bwabere bugotingigwa na boigo konyara koba bakoranga abali bachikoba bakogenda asenseme ya Homa Bay ikendi bachikoba bakumira naso musangirikano yo Linda Mwananchi banyara koba bakonyora ubulendi bwabo asenchire bwenete Mwanchu Mulili wateba nigo imirobelie na imisangirekano yabo bisigende tekoba kolekana asabara ikorwa se county ya Homa Bay bagende tekoba bakorobeli ngakibachi koba bagoturubania umusangirekano yegati yabali babere bakubwatanirwa no mu governor bwe county ya Homa Bay Omoske Gladys Banga nabo igoni ndoche umubunge Homa Bay town ogurunga Kaluma Mwanchu Muligeli bali banyara ko bakubwatanirwa nabo igoni ndoche gaiga banyara ko bakubatebinga umuwaziri okurukwanga Kipchumba Murkomen nabo igo umulikemone ase wizara y'ubulendi bwe Raymond Molo no director olyo umangana national intelligence banyara ko bakokora ubutukina koranga banyara ko bakobeka biara na namono banyara ko bakobeka mulembe ekera erumbe ya Linda Mwananchi echikoba gegotalere county ya Homa Bay Mwanchu Muligeli tigaturaigwa ningi babete bagokwana itukuligoro ekera banyara ko bagokwana tigaturaigwa uyo ko bagokwana no mugamba na James Orengo ekera anamona nyartiko bagwesokia na kurwa enkwane yo ekobage korrekana ge komochia abarayigete kurwa se county ya Homa Bay anamona balianyara ko bakakubwatania na kiliate banga nigo baruberetie mirobeli ochikoba bagoturubani mirobeli ya Linda Mwananchi se county. So I want to urge Kenyans all over where we are, we must stand tall and strong to defend our constitution and to defend the law and the rights that we fought so hard to have in this country. I will tell you at a later time the steps that we're making, particularly with the authorities. But I know for one, I as James Orengo have been targeted in these attacks. There's one member of parliament who said I should be eliminated and is still free out there. If you hear what was being said today, yesterday, asking what I want to do in Homa Bay. When I used to go to Homa Bay with Jaramogi Oginga Odinga, with Mwite, with Imanyara, from people from all over the country, to make sure that we have the freedom today. Some of these characters were having it easy, but we are willing to pay the price for the freedom of our country. And I urge again the people of Homa Bay to stand strong, and we are going to be there
early and have a successful meeting like we have had. Chumuligili uino mugavana we county ya Siaya kurukunga James Orengo ukwanere iguru ya mirobili yabo na namona sagotebanga mirobili neroro egendete kobage korosi gwanga musangirikano yo chikobago guturbanigwa na namono ko igure kunabirega gukwanira iguru ya kili bagotebanga tibali chikoba gutwara ubwoba nigo bali tayare kogenda busio na gwikira ninga banyara ko bagikirana asomusangirikano y'umwanchumuligili na koranga banyara ko bakora biribwenete negati yali agendeta sensemo ya siasa tokoirana kurwa somutimo ko musinini kere chitrista ke merongene na isano isatongo gotebinde iguru ya abarayi bali bakwamerera serikali buna banyara ko bakubeko ko igwana baye banyara ko bago ikaransa ase enseme ya mo banyara ko bagokora emechanderi erabe gati yabo asibatebiri yumana lyabe libakonyara ko bago sokiskuli ya sansa tiriri ligi ya tigaturagenda umutimo ko musini tokoinana togendere igetasene Soko TV na bono iga detukuligelia aliale sechi gazeti yasema bia bono Eye nen Soko TV uboroso bumugusi magega ya televisioni ya Soko gwikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokoralia asegete senieke asuriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss,
kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwachumulili tuire di chitri chitaika 12 maiga yenseyemo chitaika 54 chitaika chitri ne 54 maiga yenseyemo chitigarite chitaika 5 chibe chinsa ibira semambia bono togendete ko batukuligeria ali ase chigazeti ko nagote biri kurwa ase gazeti ya The Standard ngoira nande ndaye ligeria tigandara ira na ase gazeti ya Daily Nation nero nebwatemega ne menke gaiga ekonyara ko bagigukwanera ali agendete ko baga korekana kulinda sobwango ntegete ndara ligeria bono mugano bw'umunya gitali oyomo oyo gotebekana umuita omunginoye gakuruku Dr. Dennis Nyambane na nigo bono mwanchu muligereri nyare ko bakagubekwa ase gitaseni kiabanyanyimbo na aboigo nigasie keire kubwatekana na kilia batuki batebire nigo bagendete ko baba kunengia igoro yogo itwa ko munginoye ase chinsemo che Kiambu nige gotebekana asama tuko semyake menge Dennis Musumba Nyambane nigo abere gakoba asomtanda o social media na kunyara ko bagago semya banta bangi ngakiba kunyara ko bagwe konya ekera banyara ko bakonyoranga banyare ko bakobitwe biyoge kurende bono iga niga kubwata nigo mwanchu muligereri asikilia agotebekana nigo bono agotebekana kumuita umurugioye oyo babere bakomenyanere mwanchu muligereri na nigabete gako wikigwa busyo bwekegambiro litukulia lengelia tichi kabere aiga ase county ya Kiambu mwanchu muligereri na namono asikili bagotebanga nigo abatuki bagendete ko baba kuligereria igoro yogo itwa ko musubati oyo gurunga Meri Mwende oyo gotebekana osirite bwe mabwa litukulia ijuma na asikili ko bage kwana kana mwanchu muligereri wateba inyomo yabo nigo yabwate emechando asama tukabwa ngoiga na kilibago babago kwanera ekanyara ko bagego ikera nga kanyara ko bagotugekana kumuita umurugioye asegotebekana nyarti ko bagotumeke kyoge bwamate bwabo nigo bwabere bokororekana konye bwasalikire mwanchu muligereri na boyigekera bagokwananga nigo bamenyarti ko babako nganya nagoso asenyombe yemo asenseme yo ya Kiambu ekurunga Buscade Plaza mwanchu muligereri bataba konye bachirora sechi kibere inyomba y'iki bedroom ubere yare ko bagegwa kanu asbataba gweta nigo sense y'ikirwe 20 na namono ekamba karorekana babwate liyomana lyabo na nigo bono mwanchu muligereri bagateba kubwatekana naba mate bateba nganige lyogiria nyaltuko baliko igwegwa lyo musubati okonyara ko bagakura litukulia lengelia tichi rimo chinse ibere nenus chiamambia mwanchu muligereri asikeli bateba nga nigarorekante ko ba na ubo koigwago sa kwanete ka kororekadege kule kiagete kiale koro kibuno montole asoboro robo nene na amwanchu muligereri umo keteka bwe nyombe yokurunga Isako Male nigatebanga nigo umwamatoyomo anyarte ko bagakomoteba igoro yege korwekyo nabono mwanchu muligereri batebanga bakanyara ko bakumumnyoki gwikase nyagitali kurende bagatebanga kera bamwikyoro muswati yakabaka gusiri bugima bwaye gento kyo gukumisana na nigo bone ko tebekananga imanyirira byonsipi nigo biko babikora gwa guciase umunyagitali uyu bagotebanga nigera akagere kumuita umurugyoye mwanchu muligereri muganule sepechi ya gatatu nyara ko bagwesomera na konyara ko bagokomanyanga ningikeli ke agendrete ase amatejo ke kumubwatania munyagitali ukurunga Dennis Musumba Nyambane mwanchu muligereri togotigana kurugabu nigo tutete kuligereria sensemo y'ichisemi igarbago kwa nese gazeti ya Daily Nation ase page ya kabiri bagatebanga bono igachi skuru chinyinge cie serikali nigo chibwate abalimu abanane bale ase ebirogo biri barunga bakoro kuntenenera acting position
na bono igango kwana balenga nigo bone kyombegia TSC yotebekana kibuate chibesi chia balimu abwo abanke wetani chibilioni 2.2 chitaranyara kwa bachigwa kanwa ya niganya tukabaga gwasiolirwa se committee ye Senate na namono umuswati ogurukunga Evelyn Mitei ekerachi etoro mwencho muligeli na konyara kwa baga gukwanira mangana yo na goteboro boti bono iga se chiskuru chire chia serikali ya sensengi machiri kwetani chiribu 33 chiminye 35 nemo chiode skuru cha serikali chirichio oboroso chikorunga primary school nigo chiri skuru chiribu 23 chimisano 33 neyemo nabo igo chiri secondary school chiribu 3 chiribu kianda mwanchu muri nasabiro kwa bere chiribu kianda chimisano nemo na isano kirabako babago kwana gwetani chiskuru chiribu isano na ibere chimisano nemo 20 nigo boni gachibuate abaorokia bari abago babago tenne chiskuru echo bari asebirengo biribikurukunga ntenenera bagoteba eyetangaine gutwara aborokia ubataranyara kwa bakoene kigukoba aborokia yani botate aboikiranu baba bali acting position osibali bateneta sege kabataranyara kwa bago ikenekiwa nigo bagoteba county ya Kakamega na boigo na Kitui na Chichitangaine Homa Bay yabwati Machakos yabwati na boigo mwanchumulingo babali bago kwanera gaiga chichiskuru echichigenda tekoba chikwetera umuchando yo na namono chibese chiwatabanga treasury itaranyara kwa bage kurwa chinyara kwa bachigwa kanwa bali mu abatenete chiskuru echo baroro baracting mbaranyora bese yabo nabo nige committee ye Senate yatebigwe nigo TSC yakiri gosabe ekegancha giense abali mu abanyara kwa bagwa kanu chibese cyabo kolende chitarakanu batabanga wikira boniga nigo bagosabwa chibilioni 2.2 chine chibese nyinge sana batakire kwa bakoligerelinga ningi kelige chikoba bagokora mwanchumuli nabono igango kwana baligoro ye college cyo kwegelia borokia 32 echwata banigo chiko chikoba chigo sie kwe chichia chagetigwe kerense ya Kenya nyarte kwa bage kwenyorera ubusibuli bwaye gosichia nyare kwa chigo kora chikwegelia bali mu abange asbagotebanga chi college chyo kwegelia borokia chia serikali 32 nigo chigo chikoba chigo siekwa na nigo batebanga banyara kwa bakurusia aborokia abwo na banyara kwa bakurusia enibelieroro banyara kwa bakogenda se enchira yo chikosomi chirichikurukunga chirichinya chigoigelia abalimu chiroro chigo bachigo chicho mwanchumuli ni batebanga bone kyombekiya kekurunga Kenya Teachers Training College KTTC echige ko bagekora chi college echo gwetera lichikolinya liyachire asebunge no omulyo muyewe chisere wechisemi mwanchumuli ni batebanga lichikeli nigo ligoteba chi program chikwana nuase chi college echo njiyo chikojara koba chikogenda gekogera ebirengo by'ichisemi nigo byonchulirwe somere ACPG yakabere unyara koba gukoligerelia na asibagotebanga amachika yo amanyia akonyara koba gakobekwa umjadala asebunge agenda tekoba gakoligerelia na koranga na kibachi koba bagokora emiremo yabo negati yali aroro mwanchumuligereli gazeti ya The Daily Nation yasogonyara koba gwa somera ACPG yakabere nabo igo unyara koba gakogenda ase pechi ya gatatu nabo igo munana gote yo mugano lyororo tigandara irana se siasa ya bali bakurukunga bakwamerelia serikali gazeti ya The Daily Nation go kwanerere igoro ya bali banganyire kurwa ase kiama kia UDA na kogenda ase kiama kia DCP namona kurwa aso mulimo Mount Kenya mwanchumulili bagotebanga bajumba abange nigo bagenda tekoba bakorolekana konganya kurwa seseme uyo bwango iga no kurunga Gabriel Kagombe oyoro mujumbe wa ngombe mwanchumulili yoro mujumbe fwe semelia ya Gatundu South na niga tebire nerenga tachikoba gakoba ase ikiama kia UDA sabere gakorekana goke muchia mwanchumulili tigatora tegera chinkwana higoro chia omuraiwe kiama gia DCP abetega gukwana kurwa sensemo ye county ya Narok namono asarolekanete komochia serikali nabo igo akanyara kabaga komomochi omuraiwense asikilia nyatkoba goteba nigo akari komochechelia oyoro mokonyo yebu muraiwense asechinga kiecho kurunga Professor Kithure Kindiki director ne timati gose kiaberange gara mwanchumuligelia nyara kabaga kwigwenkwaneyo huyu mtu ya kwetu anaitwa Soprano ameketi hapo. Hii Kasongo wako na madharau. Ameketi hapo ati ndio deputy president. Hata kama ni Bonoko lakini ndio yako, si ndio? Si ni Bonoko. Lakini hata kama ni Bonoko si ni yako. Si anakula mshahara. Soprano ameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha. Anaambia Simba Arati wewe amuka.
Si Barati anaamuka anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu watu ya ODM. Na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa hapo. Anaangalia chini. Unajua ni mfupi sasa kuangalia chini hapana iko kasi mingi. Si mwili yake karibu kwa sakafu. Anainama. Sasa wewe Kasongo, hata kama umeamua kufukuza hii Soprano kwa sababu hana watu, hana wafuasi, amekataliwa Mlimani, amekataliwa Kenya kwa sababu ni Bonoko. Hata kama umeamua kumfukuza, iko haja gani kumwaibisha? Atikiti yake inaongelelewa kama ameketi hapo. Hata kama yeye ni bure, si ni bwana ya mtu? Si ni baba ya mtoto? Hata kama hana wananchi, hana wafuasi kwa sababu hana, at least ni bwana ya mtu. Iko hii kumwaibisha hapo. Na niliona alimfanya vile alikuwa ananifanya. Akitembea kwa mkeka nyekundu, anatembea na hiyo buru. Kindiki anatembea kwa nyasi. Unajua Kasongo akitaka kukufukuza akwambia uende. Na hii Soprano hajaelewa. Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo. Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka mimi na mgonga. Iko hii kijana yake hii ya standard 2 alijaribu kuingia kwa mkeka nikitembea na Kasongo nikamsukuma anaanguka huko. Iko hapo nilikuwa Naivasha siku nyingine hii mtu anaitwa David D akajaribu kuja kwa mkeka. Tunatembea na Kasongo nikamsukuma nje. Na hiyo ni madharau ya Kasongo. Alikuwa ananifanyia vile vile anafanyia huyo Kindiki. So wewe Soprano, Kasongo akitaka kufukuza hakuambii uondoke. Ni hiyo njia. Hiyo ya kutoa wewe kwa nyasi, anaweka hii mzee anaitwa Oburu. Alafu anatafuta watu ya ODM kutukana wewe. Na ndivyo alikuwa ananifanya mimi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimemchaguliwa, mimi namwambia wewe Kasongo, wacha hiyo maneno. Wacha kuleta madharau. Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea. Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Ni aibu si aibu. Mtu hata kama si mtu mzuri, jana kama mzazi, kama Mkristo nimemwonea huruma. Kama Mkristo I felt for him. You don't have to embarrass another man. Even if you don't want him. Even if you are through with him. Why do you embarrass him in front of other men? Sasa akienda nyumbani kwake iko heshima kwa boma yake. Huyu Kasongo hapana mtu mzuri. Si mtu mzuri. Vile amefanyia Soprano jana is very humiliating. Mwancho muligereri kuigule yu Rigathi Gachagua. Raundi ororeka gocha kumwegerera Professor Kithure Kindiki. Gwite burago kwana ndabwate njira ya kumimi kira kiri tugere na inyoraga abo kira tugo tegere kwade ya omwishimiwa Rigathi Gachagua gakuinyorie ngakia mo omuraibono linyagosira bwikia magia ODM Raila Amolo Odinga derachite Mombasa gateba igoro yo mogeke uyu nubwate mangana buri bali bo mwaranyoreri bagakobase ebiroge binene mogeke uyu nubwate mangana waziri mkuu akogenda kuburinga no chase kaminaya utalikonyora uyu kwarigani utalikonyora carpet nusu carpet na Rigathi Gachagua rero tebirega rero ndari gusuguma abandi bakumurusia somo geke iguru bwa cyumburigire kera cyabutokire kitaika isano nemo maiga ye chinsayibire semambia bono nabokonyara kubagugwe somera gaiga asibakare ko babago kwanera iguru yeke gambire kiguru buna Kenya atikoba yego kwanera iguru ya egesibo kelikyo gukwa nabo yigo bakanyara ko bago kwanera egesibo kyobugima mwanchu mulili umona chebino kurugunga Roslyn Aburi nigagatebekana uyole asikigambire kiguru nigangete ko bagago ancherana okurusigwa gwikigambire kyo na none mona gatetenga ikigame omini ogochiko kule selichiko nigateba nigo kwanya ko bagugwetigwa no murai bwense chinga kecho asokororera abakenya mabera bono igense ya Kenya tebugatie egesibo keligyo gukumirwa gukwa kurende nigabatebanga nigorasibwe egesibo kya
obogima mwancho muligiriri mugano unigorase page ya gatatu ya gazeti ya The Daily Nation asokonyara kwa kugwesomera na kumanyanga ningikeli keroro senchira yobwikiranu anamono onyara kwa kogosoma na koranga barai bali banyara kwa bakurwa sekia makia UDA na goso sekia makia DCP na boigo nyara kwa kugwesomera se page ya 15 ororenga kiba gukwana rigoro yo omuteneli bw'abanyanyimbo mu Inspector General Douglas Kanja achikire abateneli b'abanyanyimbo bonsi pimense ya Kenya banyara kwa bako beka ebirengo byokoranga basibu mbaligo siri obugima bwabo na asatebire asegeta seni kendi gyonsi omulisi umusibwa gosomu kageruo obeire gago ikigoraya abega gusiri obugima bwae abanyanyimba banyara kwa bagotenirwe emiremo mwancho muligerelie siginye gendrete egati ya abagabana na bali bagurukwa bakolie emiremo bakurwa obochenwa sechi county gose health workers nigo bono bako babago kwanera kera ebyombe byabo bigendete ko babiko gendereli omugiro bwo gutagenda emiremo nabo igesiginye yo gendete na nigo ekorekana bari karansanse na abagabana banyara kwa bakoigwana abarweire nigo bagendete ko babagwitira chinga kichinkongu nabo nigo mwancho muligelingo kwana baligoro yegazeti ya The Daily Nation kesikeli bagateba nigo batade techinya gitari chinyinge na koranga nigo bochenu boterine ekera abakoli emirimo na barobo bale asebaro mugano yo ora page 14 nabo kunyara ko bakugwesomera na koranga ngakikeliyo oranyara ko bagokumanya tigangende asamangana ande akobaga koligererigwa asegazeti yeye ya The Standard tigangende The Standard yo mwancho muligeli mugano no nagotebi ningarete ngankwa yo ganyerete asokonyara ko bagoligeli kyombegia aipo agiatebire abanyanyimbo bajara ko bakobekerwa chikamera ase umubero obogo sese chianga chiabo naboigo ase bitaseni byonsi by'abanyanyimbe banyara ko bagonyora robotiro rubwenete ingikeli ko bagekorekana kera bali asemiremo mwancho muligeli aya niganyara ko bagakwanwa na Dan Kano Juang uyo nyara ko bakagochorwa ku chikoba kakoba asegati bali wachikoba bakosoa ase ekyombeki ya ipoa na niga arobereri wachikoba gakwira ibagali yo munyakirugo mwancho muligeli nabogo somoro lebirengeli bya ebiri nyara ko bagakwanira na koranga ninkikeli akabaga kwanira igaiga asegazeti ya The Standard boigongo kwanererenga abarayi bali bakwamirie serikali niko bono batebirenga niko bachiko babagotwara chinga kichugo ikaransa sobugamo banyara ko babagokwana na gusonsora nasi bali barabe bagotwara agendete ko bakakubaletera umuchando na niboigo batebire tibachiko babagwanjira banyara ko bagosoka iskuli ya sanse na konyara ko babakuruterna kilibagotebanga no komochani gati yabali babere bakwigwana bachiko bagoikaransa na ukwana mangana unigati yomo oraibwe kyama kya PLP okurunga madhakarwa nindo chega iga Justin Muturi we kyama gya DP na boigo nindo che Peter Munya we kyama gya kya Party of National Unity PNU na boigo Leni Kivuti oyokora kyama gekurunga Democratic Empowerment Party mwancho mulili aswanya tukabakomerana ase aiga muchiyo Nairobi na omoye go senkwane yu yanyalta kabage koragwa no yokorukwa omweshimiwa madhakarwa na nigo banyalta kabago kwana na koranga ngakibachikoba bago ikaransa sobwamo batige kuruterana chinkwana chikororekananga chikoleta yoroche ase abananchi mwancho muligeli asensebe yegazeti ya The Standard wikiragabu na bongo nyara kabango tebanga na raligereiri kurende mamerani naragendrete asechi school chiri chikoro guchiji secondary school chianyara ko bachiko genda goika sense ya Tanzania na namono nindo chega iga sense mekurunga Morogoro umuchorange na Dar es Salaam na ngokwa na bale igoro ye school ya Kisii sechikoba egati chikuru chikoba chikoso sama merania yo chikoba gekurwanera asegosoli ya rugby ya abagosoli 15 kurunga rugby 15 mwancho mulili niko bagoteba chiskuru chinde chikaroro nabukunyara ko bagwe somera uligere chiskuru chibekire gaiga kurwa asense ya Kenya nindo che skuru nerega ige kurukwa Kesogon mixed no ekara asense meju nabo igo toche ase ensemeli ya basketball nabo kunyara ko bago kuligerelia ense ya Kenya nebwate skuru kurunga Lu Kenya Boys toko genda asense mwe ya hockey ya baiseke nebwate skuru kurukunga Ngia Girls nabo igo nebwate St Joseph Kitale nabo igo nebwate skuru ya Nyamira Girls mwancho muligereli no erega iga nabo igo ngokwa nabale skuru ende kurwa asense ya Kenya ekurukunga St Jude eyu nchiri chikoba chikogosolia litukolia lero mwancho muligereli buna nagotebya skuru ya Kisii Boys no ekale asenseme yo ye chitimu chiri chikoba chikogosolia onyara ko bagwe somera na koranga
baranyara kwa bakwira bunyangongo kurendekiriyo kwa nikaso bunyangongo bu niko bateba timu iyo ya Kisii nero ebwate ubunyangongo bu bachiko bakurigeri nenyari ko bage ku Britain gose chikoba yekurwa ayuna yale ase gazeti esebambi yabono tigaturarigeria yale se cartoon elitonyara ko batokoranga ningi cartoon chikonyara ko bachikorokia ase mbambi yabono tuchakire gazeti ya The Standard igaiga ngo kwana bale I should be asking for more sooner than later gombwene tego saba ebinke asebono iga na ndasobu angomono gukwana ibale igoro ya makabeso gukwana bale igoro yense ya Kenya buno yeligeretie rambure tamaboko nabo igo gochimu nabo gukwanira bale igoro ya corruption high inflation buna ekerengo kibugi makende tekabage ukina nabo igo bagukwana ngaki makabesa abere igoro nendege nere igoro ali koronga world institutions azitokogenda chindege da kogenda gukabesa nabo mwancho muligerelia ko nyara kabago interpret unyara kabago koligerelia ninki kelige koronga ETC timbati sen economic what nabo ko nyara kabago wesobera koraga ninki kelibago kwada tigatogende ase gazeti ya The Daily Nation yasemambia bono torolenga na barunki bako bago torokia ngukwa na bale bottom up gali eyo ekabe amagoro bono timaiti gose igweta ite kubikirwa amagoro amaya gose gamagoro ayo aruroro yabugoretie endoto yokoranga ngo inyarere kabage gosukuma abakenye barusioro kirarande bono yachakire kabage kubikirwa amagoro amaye goso abone gurunga Vision 2030 nabo igo mwanchu muligeri noroche egali eyo bunegende tekabage okoli nengao nira igerere ngao egendete kogenda busio nabo konyara kabago kurigerelia bali maite go interpret nabo go interpret orolenga dingi kerese cartoon yeyo kwikiragabu tunekira mwali bw'iki gazeti yasemambia bono tiga ndaragenda somutimo kumusiningo ira nande ngirane no munyakirogo bwe o county ya Nairobi ane mono kurwa sesemeli ya Lang'ata ogonyara kabaga kora ensemeli mwanchu muligeri togoteba ye timu eli ya Fred Matiang'i aiga se county ya Nairobi atatebinki kilibagenda takabaga kora na namono tonyara kaba togo kwanera kurunga Daniel Bugongo numugakoyomo olio konyara kaba gakora erumbeyo na tatebye mirobeli babegeta semambia bonegeta Sydney Soko TV morobeli ne soko bwakiri nchinguru kwina Sentio Nyango. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a main tech one. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and then Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn
get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwali ya kuibire chinguru kirali tukonesegi. Ekerwai kirensinyo ogosemelia nkoro. Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando. Eretavia ne Dr. Ken Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinyagitari ya Walfit ne inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari yetu ya Walfit itoko tumia chinchira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enchire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndugunga international herbal medicine. Asinya nyagitari yetu itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando ya bobwate wekere nchira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa malyogo. Anye kwa buli ubo mrembe ndwali chinkongo buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nichiru ya Marigiti omuchishobo songo huse tuakirisime asi number 0722245763. Ekari gakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo umurira akora ndukura matukato lakini ekero bakoira na riyo watakora daktari rya kabere rya gatatu bokonya aba buyenete. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabangi nabanyika Eligo kwanero kwebo jia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yumugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na Mbeya Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bumugusi Yekoro yeito ime yenzoko ezoko Yekoro yeito ime yenzoko ezoko Ibiengia yakire ngumanga bunalero ezoko Mrna nabalibe chinguru Elikwe manyabo na wataka kuruchitana nye chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke na kige kos Kiamesa Yamangana Maya Mugusi omwancho murigereri nigarwete asense moya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asense ya bene
kurwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene moni nse yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerubo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera lituko tomocha magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchureria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchureria 0788666662 Eye ne Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Chubuligili chetire mirongevere ndaisano maega yechinsa ibire sembambia bono se studio bodiga nigombwate mugakukurunga Daniel Bugongo na nigaro munyakirogo bwa etimwe kurunga steering committee yo mwishimiwa Fred Okengo Matiang'i igase county ya Nairobi anda mono gakuruchinse mocha Lang'ata mwago tware karansi na renka kiemo nande karakabirega asegetaseni the first time to karansi na rumu anchu muligereri ndikera twarenge ko ndobo choli bwarenge bwechi ward chiarenge sesemeli ya Gusii namona se county ya Nyamira asensemo ya Nyamaiya twarenge semo ya Kerenyo nabo igesemeli ya Nyansionga agantebia kerana ariko matebintu byarolire agantebia Innocent tegerera ebintu mbiche bibya birogo biri nebye itunto chitolente kera airanete agachagantebiri nagotebeti nande nara mutigira samatuko oro rero nana murangiriga iganta tarante binga kamali neregendrete gaiga ase emirobeli bagendete ko bagakora buna abanya committee na namono buru munyakirogo ngaiba ikire is good also kuru update gochia somo Gusii ekora chinsemo ne chinyinge chiromba oro bale sesemo ya serikali mbaroro bale sesemelia yo kwamerelia serikali chinkwana chiabere chikororekana ono mugakera na bakubika sinchira yobotoero lekini tigadara mwali bagara gukwania aratatebinga yakuru mataba Gusii mbale batamaitia sokuru mugagobinta gakyogendrete mbe mono bwana Innocent rieto ngoro kwa Daniel Bugongo kururangata constituency na injino mukachu Nairobi na mbwate biashara byane na injino wamenyete gaiga miaka nenda rudi okay bwana na inche biyande karibu sana korwa senseme watebire ya Lang'ata asobege tobo inchole bwao ngakia bantu baende to kwa na parati nkomanyanga kiponso bawo kwana lakini wale na mitri babateba nyasa nato igurere njira bwana echireye akomete kero goche kwate biyo goche kwate gasigete ejira dera iko igorwererie ndindo tigagende mambimborabe mambimboki kolitu atigadete mwishimiwa Fred ngakiagendete
mbuyagenderete bono wansire mkondo wa pili. Okay. Ukuchapa kazi vizuri mkondo wa pili. Kwaroje nonye igoro nyakwaroje. Na wachita alimuranga ko apole musani oyo kurukwa toro. Akaroraga ija gatenanjira ali kana ukwani abantu goja. Bantu bakabukana ngatako genda mwangu tukara tukwani. Nyakwaroje nate ndali akagora bintu kapati. Kwaje kapati asa kapati. Bana. Naroje. Mbiyale. Mbiyale. Gototebega onoro mukondo kabire. Mukondo kabire. Rara salama. Ngagi mukondo yo kabire okorekada. Ekere because eko bitingo na kuligire limule. Mukondo yo kabire. Okorekana nga mbuyole. Nonya toyo anste muisonde gocha gocha mbuyole. Mbuyole. Edalili nengia. Na barakuria. Na role mwachakire gosoka isiko je outreach program abangire chinyinge sana. Chinyinge dayali gechire. Gechire lakini mwana to piki at random any other countdown nega ndrete usikuli chika zeti chonsi ipi buna bone gazeti ya The Standard yesemambi yabone ligete road to general election ebara yoko gendobo choli boli bosio kera bono bakuna kuligire ebara yoko gendobo choli boli bosio bono kiri muntu ali yakwerwanirira na watebire diary ya ichoire konte biole diary ga kiicholete gikilikegedete gokore kanoro in an event bintu bimuna bigendrete iganki mogona gokora buna chikomiti kumomira ne chikomiti chonse kusekere komiti gendete go utenda independent kere komiti ne bwate mandate yaye endo nga job description so kere komiti ne endo ko ganya magana abo unabone ya Nairobi ntumo bankrete diary ya ne ichire lakini ngoja tuwanyora liba twara ganga mangana munata kirubiya wachumeligere kerago gabara Daniel ndero chibira bateba kibusie kiera bateba nga kera twanyoreri bagatwara agenda busitwara gige tokora subajara kwa bako ya gangari ya mambia county ya Nairobi nero mugusiboni ganera goteba ase diaspora counties yamenye taro monge sana are you planning umuraya umirana nabagusi maiga aso bonge sana kwa nabaro? He has been meeting nagana tokona konyora in pits tatenini like the last 2 weeks ago na jete utawara kande kanisa kusasima karwa kasoka isuka kapa meet other than that nagana tokobanyora as and when is necessary. As and when is necessary. Yes. So igomero bili neroro abarwaniriri bali Nairobi gaigangu na wataya bali na barumbata ite babangu n'umuheshimiwa Fred. Baike rero abandi bataraikero mbagande baje baikirwe. Are we likely korora moko unveil because bono tikatora atiko umuheshimiwa Fred. Buna ino bono foot soldiers. Are we likely ko baramogo chicha ne lineup ya foot soldiers bali ba Fred bali Nairobi gaiga bachiko egwa chitikiti na n'umugusi yabatabunga gaiga tuwa zoniri iganya lebe na retotagete ntoraika ekiwango gyokora zoning nganga ganye gitutagete lakini zoning negende gukwa negende bo nkunyu candidates wants be very encouraged zibatebiwe ngiye mashindani nigikura kwana n'abantu by the time doje wansa ngabona ningo anyora no bwata abantu bayiseine ntutagete onde ari ne usategeme egoti ya Matiang'i kero Monteru wanerere okay kero gendete teba Monteru wanerere kegeten abantu mbagende of course kuna gosoka kero Monteru ndete na kuligereria ibintu buna bigendete at least update bine igwa kwa nese committee ya ino committee ringa mugwate gaiga Nairobi chi kuligereria mheshimiwa Fred Matiang'i chikura number tingo the exact number kero mede ya yabono ngutwara tuli kato gutwara tubugate certain protocols tutayigo kwana Jones bya satarani munaiga yangete bano ne nubugima bwa public service mokorera bana injibiremo ya kwene nero ramangana iminaro tokura kwana tiko kwana kera kero muntu gaiga tumumanye siri yetu
lakini nchiro nchigenderete kandi bubwete siri siasa nsiri bwana igo ene nyameni toli na ndugu yangu ige binte bitokora binde mbire torocha a third binte binge maga bire binde binge bire behind the scenes yes mbeotera ababera buya matuka ya bwango sana kuri opinion polls chiasokire chikoro kyo mugambi Fred bono garu ali bagalia kabire asaga chiroro kananga na bako nakorete siginya sumurayo lekerogo ochiri bakali bagalia kane Edwin Sifuno chire gatima igobere na mbaibere Kalonzo Musyoka no are gaiga na lafu uise kuligerelia mheshimiwa Fred Matiang'i kera mo kuligerelia opinion polls yechiga nchirigo mo disadvantage kurose keminana ene hot hair hot hair mnango teri mugambi na cho opinion polls chiri chinde manipulated so to speak mbuya tule ngokole mirero abana bagusiba mintu ba Nairobi mbuya tule yabona mateli tagwatumira bu lindereza danga hotel yes hotel ekirenga ngirigiye karamukora mu mpaka mwachiruka hotel kirenga kirike bali bagokora because ekerege gwire mote bechi hotel ngobwate kirengo tete ko ba knockout from the larger picture no wotene apinzani baitumbaroro including abamule na barbo United Opposition ntubati opponent as such tubati competitors we have competitors we compete one another egere inwaba na inji monyego utugaga nyanga yaya Fred ya njuja position whatever competitors yes Moin opponent no mubiso okorike ni yonse ara turuta matoba ndonzi egere abana inji babe confused lakini abana inji mbali mara yes okay wachumuli liko igura sebabi abono karata ndate gukwanira mheshimiwa Fred konyangole tale blueprint yae asobole mabwa aberiga akolega ase public live asibiri yakolete kerarengese wizara y'Ekisemi agakora se wizara ya mangana ya kerero nabo igaga asobole ndibweime nabo igakaba nga namajitiko tenena coordinate ya serikali binayo kole mirobeli lakini bone se mambia bone kero kuligere lichi gazeti Mr. Bugongo se kuligere libuya umuraibu ense uchire notch haya igame yae achire notch haya tali kuligere libintu byaga abono ero urusira magendero yense ya Kenya agakogenda beyond 2030 mwa Kenya ene pipe dream to kolenga ya mangana 20 whatever you are calling it utara kora mangana ya tukubwatene next year so for me for us in opposition in a pipe dream okay igo amangana ali bosia na aragora aligirigwa ya goraja ngese mbona tokora kora na mangana 10 next year August onye wate tokolete pipe dream ya umanyiko yereta then pen kila mubugulete ara ubugoirie long term remedy iliyogo bugoiriri ko weni muchando bwense ya Kenya to kubogori utara we mandate na wate mandate is still no a constitution yako teba mandate ya ni ya 5 years egendo to kwana one term is in the constitution, is not us lakini matenabwate chinguru choko ora leading Kenya kwa yira sekirenga pakatare 10 mwezi wa 8 2027 that's the lakini is a good man ekerugulige lyako beka ebengele biense kogenda beyond 2032 because yarabona igo to assume we run back to office is a good man yes we are not doubting that one lakini that's a pipe dream ekero kwa na manga utara kora tare 10 utara we mandate na bana inchi utara we mandate bana aiga bono maita tuko gusireria mubarto okay wada ekero kwa na igo Mr. Bugongo sembambia bono Bugongo kero kuligeli bone sembambia bono igento kegendrete asesia science ya Kenya nyumba ya inoma ali rumume no egwate abanga muri competitors your competition nabera cheba onchole muligerera ni morora ne buna babisa
ni ndo chigoroga ige crisis meeting yakorekana taso muchiyo Nairobi yabete gukoragwa no mweshimiwa Kalonzo Musyoka na mweshimiwa Martha Karua asibaumiranete na baboleni Kivuti bakaumirana na amina baraibande bebia makuru Mount Kenya bagateba tiga twikaranse tutige kona gwakira neriogi nabo igono nyemboni halwale na ateba tiga kumuraga mweshimiwa Rigathi Gachagua abaraibare kambi ya ino ya mweshimiwa Fred Matiang'i. Of course tinda etiko kuruhusia se committee mandate ino Nairobi baharorekane sana yentungera ron yentunge gasoete ke discomfort yego okwemurunga ni getenkoro committee bona gero mukora arigelie gentenga gemura ge treat for as an insider kende nkeyo kako it's no more housekeeping na bana abamekero mukora rwana kidogo chinguru igakora kwa ate mana chinguru terminate ngemwetaine is part of housekeeping kende nkeyo bananchi baminta okusiba mintu ba Nairobi na Kenya ngimasimule ntumbu yatole na batokora irura na igombu yatole ntubu atikende naende tutole gentekemo ikimokoro rega bindu bi ko hyped for the sake of hyping it. But we are all right. Abatuko tijera narabara makoli gusio menyete murai. Muranyore mwatijera ni amakoli no murabana bamu. Enga kingo ikere tokubekana buya. Bona akro umaiti chinse chuanso kokani kiro muntu tabaso kwa kama teacher kuchiya ya ukanga yali powerful. Mutigara akama teacher enga kingo ikere toebera ni buya tosenyo yendeka. Mwanchumuli kwa igure kera togendete gukwa na Semba Mbia Bono na nigotule no mugaka Daniel Bugongo na kuigura gatebe Semba Mbia Bono agateba ngamba gendete ko bakurigirire kini nchekera ngora arigereria bantu ronye ngusibu na tukwa ne Mbia Bono muntu naro gwita ko genda mugondo agwetera likuririaye aumere murumu abwa gwetera likuririaye mbu mugambia kuminyoka gochia buringi aje gokora onye rendege cha gotigugo mura gwatebire bagendete ko babagukwana mubaro ntubu ati Mr Daniel batotebiringa mubaro tuli kororekana mu yabwegesa kukyumugusi where are our numbers ntubwate na numbers itubwate na bajigo chise ine to gwikaranse mesera abantu bandi tugambe noborai nyasa okuburwa so mangana numbers is not there no there burai nyasa okuburwa gente que mwana we confront bine committee yes and no Debbie no no it's in total to collect that kind of in total to collect that route and to what the numbers as far as we are concerned na wa na bajigo to in the first week and semester to gambwe to gambe no rio bwa the numbers na na tagete this other abakuruka babwati number chinke so no rio watenga na bwati numbers yes but he needs abantu abakuruka ngamba bwati numbers egane nalichira isane yes gono igo karatoko genda ngite tokora kana moni gichuriri ntorikora kana gichuriri we are partners as a way so whether bari bago torokanga togichuriri bari mba understand that we are partners we may not be equal as such but we are partners yes Uno bale mubwekera ngo kigoro sana ubwato bweshwiwa no that's the facts those are things be correct kana usibi bidoro to we age kuba ngaye no what numbers you cannot do it alone no you need other partners abogoro kaba you need them okay mwanchumulilia Semba Mbia Bono
akirara atakira tura bada Mheshimiwa Gaiga aratatebia yagendete ko bagakurigereria adebodo ase bale ase committee ye county ya Nairobi kurwa asorogongoro rwe county ya Nairobi onye kore Gaiga na bagototebi chi committee chekero gukirigereria birengereri byawo mbire bye namba ito ye studio gere 0788666663 ngakioro cyo Mheshimiwa Fred Matiang'i se bara ya begete gari yaye na tebete ngaboniga basokiri ondo events na rengegega no munyakirogo agateba ngani beru beiri bachiko bakoranga ngaki obochori bwochiko bagokorekana na boigo ngaki bachiko bagokora enchira bakonyara kwa bagosoka isiko na koranga banyara kwa bakonyora libagana gukwana na bakenya bakwana barabwe gati abo no mugusi bakwana na inche naye elibanyara kwa bakoranga ibirengere byakiri bosyo kero kurigereyo mugaka Daniel gateba baremete sana batebirenga kera tukuligereyo bagendete na kurutirana gisuguli nto basa korengera lingango sali baru mucyobo no muci bagendete kwa bakwagacha bateba gokora bamura babiro bakurwana bugoliyo bokombo gende mugondo tiganda aramanya nga ubukumbu gerura bugoliyo gende mugondo gigeliyo chikabage korekana boni gekera gwateba murai bwensiga bwate mandate ya 5 years nonye ni nwekera mugochi cha muchi gutware mandate ya 5 years lakini umurai bwense isa ko barero nga Fred Matiang'i oberoro goteba ari gatete kwaga chubugi babwo ikiarege gochibosyo urochenge gende gechi ko bero muziko sana kurwana na the Singapore fantasy those are the pipe dreams na gotebia ese yere mutuga ni atare 10 mwezi wa 8 turaraje kora on the way to dream mangana Singapore or any other place umunyoko yerete ime anu agatebera agenda tayo agenda eroro kabisa agenda eroro agenda no kumurusyo from there to Trosi and see Ethiopia to you back to track. Yes. Wagusi barora ne goma na Jubilee. Goma na ngoyo no kwana ni kororo. Mondete okoma na in Jubilee. Not the one I know, but what I know is that ngono ngukwana bare abantu bakwana ni abana amo bakwana ni it's healthy. Yes. Okay, wachibuligeli ko igure. Aiga odo chega kire gitugire lakini murara challenge yero. Esabari yoko genda State House ni bwata challenges here and there. Those are no more challenges. Ntanga ni chibesa. Chibesa munanake. Chibesa munanake. Finances. Chio kore campaign. Finances are there. It's all over. Finances are there. No, the finance we have. Yes. Mukwani omoga teba ngomanyete. Mheshimiwa Fred ekera ari United Opposition. Igakorolekana taliko ba compatible yani taliko nyara kogenda mo na abande senyencho ibirenge libiaye na bora toke bire transformative abande bamayete kwa kasiasa yogo soka isiko ba urukese gali bakwane baende public gatherings Mheshimiwa Fred ikikero kitarake nyara buja bagote iye kogere ku disadvantage Kromo now this style of approaching it's courage. So onye Fred you adapt you mogote ba atariko in the public that is temporarily. Kise mwaro chwanze kogenda bono. If that's what you need, is there. It's out in public domain, it's there. Yes, that is tactical. Yes. Igo twege nenga kwanya gari saveti chinguru. Tari saveti has been doing it. Ne ringa ki kero mundana what is the style of approaching issues. But abakenya bategete aggressive style. Aggressive style, yes and no. But ba akora aggressive tindo chiose ba chirande. I'm sorry to say that tinda usuba chirande we are all there. Abakanya bagotara ishikuisu ngoja bakurangire bantu kuchie nyumba enene kukamboro kao. Bono ene nande mbato na maende basto kuma tokora. Utagenda igari tulangire abantu amanga say that don't mean we are not working. We are working. Lakini biashara bya siasa no korolekana. Okorolekana mbarenga baro. Na ndekere muntu akogenda mugondo mwako mintekera kule mabakurigirira inga ikware makwade ucyari. Na siasa lazima orolekana nga yiye nkwana yagereri tukuliare aro nga igwa kwana.
ngukumira na nere bali bakorere boigo ngai baikire they are all over esichipechi chigo sakuligera result and nere kumata my brother yes result and mwali nere kumata yes boro bali mobonere sana monchubuligera litiga chake korafata chisibi kera mugakanera gusiba bache sema bia bono turarigereria adobono kurwa se county ya Nairobi no motega kimuru cyo kweroberio kogendete namba ite studio yere 0788666663 boda chakire kubwata chisimi na boigona boto mujumbe ya gogo chaga igase studio eli tojara kwa batogo kwa na sobwamo ndo chega igana ro kuna kutuligia yatura igunga kiabokire. Hello. Hello. Ningo iwe mzee kobe bono? Agikuwa bogire. Igondoche network yage gusumbwa. Kora temangura ye ligina ndo ngakire egera tukwane. Okay. Kera tutali kuigwana biyego bono ntuli kunyara kwa batoko nyole birengere biyaye obale mu barabu buna bonaro lire mu exhibit timonene sana ndade watebre kilo monte papa lakini kilo drama etenjira kwa bintu biyaye gusiero lende no nyere ndi muri Nairobi ya usigere buya so far so good sabu na maana neligaki nturanyora kegocha kende usupisa ni kende kanene muno atata ni gukwana ni kuri bantu bakora kwana ni yande lakini usiero mbiyere so far so good obu bwaba buri bol kala ukanyora chikura kiri mwanyorete chinke sana chumurwa nelino chibabwa tetiye timedi ribori anguri swali rubiya na kweli rubiyo understand obo jumbe buri bwa le gol kala Jubilee performed poorly. That was tactical. Why am I saying this? Abantu bari kurwana n'abachumbe n'abonse n'abayikoyo. So etu abegete na into monto itugara ke any other position so that na litora team up no opposition tonyare kubugo monto ulionde opponent yito. So that was tactical, very tactical. Yadara bugate. Zogo bugagire. Digo to kwarere se babi aboro. Ruarakole. No ndiro mugaka dadi liga. Yabutokire. Antabiri yali ruaraka. Atagete misa chinde. Yali tactical. Yes. Igo ndirimo ko beke a candidate. Yeah, for the sake of confusion. You. Thank you. And I was going there. How is the confusion? The confusion comes like this. Igari nyombe yekara bakubara chikura chiri kwa mfano. Bakora competition yo kuri chikura mbali kumanya usaba abandi nabayito. Usinaba mu biso lyonde. That's how the confusion comes. Nagia kwa tuwa ila chinyinge kabiri as opposition. Not as this. Was mwa bwate strategy yo deploy chi agent. Baadra vera toke mo bigete candidate ngango ligere libale nganicho bagoli. Nada to nganda abura kina to you have gone there is a nabanda kuibero bobisi. Chi agent chiria echi alengo specifically onye tubwati candidate to konyora agents in the polling. And remember, in the polling station, no chikure chiko erera, no counting ere, no kere declaration no yokorerwa. Not tallying, but counting. So onye ntu ali kutwala abantu igaria na weko baraisi ko manipulate. But onye sinje tu abwate gari undobwenshi orenge party any other party kutatiga UDA wine opponent yo muntu ya UDA. So it's not easy to manipulate. That's what I meant by tactical. Na Jubilee kwa gusunera ku Mount Kenya. Yeah?
Mheshimiwa Okay. Okay. Okay, asante sana. Alikuwa naida ni mayekwira na liboli liae lakini liane ndia lengonde lia lengi muno. Whatever strategy ikawak kulenda chikura biya lakini ikawak na anda against yuko tebanga Jubilee Mount Kenya negasi ngong sana. Bali ba Jubilee Mount Kenya negasi ngong bali opponents baito. That's why and they are entitled, let me tell you. They are entitled. Lakini koma ito proper campaign, official campaign has not started. One day in politics is a great day. So official campaign has not started. Tindo jikende kera abuge kong, eko gara ntura ansa proper. Tojo ukuna matata nenu muwaga jingo imukumina wa. Ndi moja ukuna mabantu bande balemire bakagenda kuchibusia but in a very strategic manner, in a very tactical manner. Yes. Okay. Mwanchumuligirire gure tactics chiko kwadwa strategic manner. Nairobi omo ligirire yole kuruchise mu chiaru araka. Ta nakorora bantu bakuru kuchi committee mubwate committees all over Nairobi. Mheshimiwa Fred yegeraja gumira n'abantu bamote gwete bamusabire. Mbya munase disori kwa boli gose birengere bikwaru kwa rengere iri bijya. Kire constituency ntubwate a team yaito. Egendete kokora data correction. So that by the time the ones kokora campaign we have the data to with us. Ntura kora correction of data. Data inge mo connect mo kuligirira. Abagusi kwanza mbalenga bale in each particular constituency. That's the purpose of that data. And then this data we don't expose who is doing it for now. Ikegara e general siri ito. Nto wanza kwanikira. Na nyani chibongo ngoja ne linga na chairman endere wikoka so kesko. Lakini the great needs y'abantu bana to kuba manya. Ndingo balete gayo studio. Yes. Kwani how secret it's not secret but it is our style of working. It's not secret but our style of working. Tata National Intelligence Service ejikuranjita keta bantu basokezi kuba you need both tactical way and that kugenda isiko nakora kunkutakire remember ngutakire but the time will come for it na rito ganyura mono just on the doorstep. Don't wait for long, it's coming. Twesa anyite tata tole buya. Yes, twesa anyite tole buya. Ngiyagara bachita bagusiboka Ole Kenta by the way tara mwachire mara kini ise kuligera liri tukuligoro Mheshimiwa Rigathi Gachagua no warenge chisemo chia Maasai Land na warenge no murugio ye bakanyore kiliero bakalia bakwania bange it seems kotwara successive meetings kubwatekana nemegandelia karore kanoro na intuntu bwate Secretary General no aruete o Jubilee no aruete Ole Kenta no aruete Maasai Land abunki kera abukere difficulty gose yani inkiora arusi magosa arabu impression yero nelinga Rigathi seems to find friends kurwe jinse mejo
agara chiro nyaka kwanda gusina agenda bina bono uno mushimigwa agenda kuria unanga bono abagusi ba step aside abarayi bali bande ba kurukuria ba take over. But that's what happens usually all over. They normally take over, but you must be accompanied na bantu bamino. Uika osegwe na bantu bamino. Kurumagaiga front iga uikosi kuna bantu bamino. Wana oganda ebieke gani ba kumingo monto inga ke oje bieke iga. Yes. Uikosi kuna bantu bamino. Mado osegwa. Yes, we go. Yes. Yes. Bakugitere. Taria ebyo gwe chongona ni ari nga iwa ngoko bakwagenda sigite. Igari mbarona igambaroro. Ya balance. Okay. That's how we operate. Ama that's how it should be. Nabe, obo operate rada bitegere ko. Nabe bitegere ko. Bacholigeri ezema bia baroroche digotogenda tegukwara da Daniel Bagongo ase studio se babia bodo da baro keraho kwa de bide binge bate okora siasa yaronekana ko benyororo sana but bunere ige sweating room abande sbaikaranste bantu bali bagenda tegena kulikaba ngaine baligiriri barolire namba siasa chire bintu binabagwene tegokora lakini you guys mo kora siasa yaronekana ko begente kiororo sana borayu bonto kiororo Tilikora kana enyororo na tilikora kana enkong. It's there. No koega koeberia bantu bakubwatsi chikura. Taliko baita taliko barwani. Yes. Anande ndarai gosh. Matigo senero irana. Hello. Oh. Hello ningo igwete. Okay, asante sana. Good. Teviri. Wareka ne ko bomare busana. Dabura wote confidence yero do begete ko sana. You have to be. This is not a fight. No, obocheto no. Ne segi. Obocheto wa kangora to nyonsie. Okoyega ngora ngochinga to nyonsi gucyari mangana yae. Mwachengiru. Nturachengwa. Into to kubachenga. Sivuna agenda to kubachenga. Serious. Hot hair. Sorry to use that word. Hot hair. I'm telling you. Nocho nangire gondebi. Yes. Mwaka mugochengwa. Into to kubachenga. Agimubachenga. Agimubachenga. Troji mna. Troji na mna to kubachenga. Omaite ekwende eri hotel ati does not translate into force passe. Yes and no. No mugando uri bonsi ipina barayi bali bakora Western Kenya babwate lieta babo bull fighter Boni Halwale. Babo ka ngumu John Gumo. Fred Gumo. O yetebe nga te ko translate ko bachikura. No, what I mean is different. Talibo na minute iga. Yes, ari sobo neta kede kabireri efukufu muneria. So that a confusi a common enemy yeito our opponent. And he has done it and it has succeeded. Wanchubuligeli punuibwete semambia bono togenda tukabatogo kwana semambie igotole no mweshimiwa gaigatika muruke nga Daniel Bugongo kerago baga gukwanera igoro yobale mubabugate kerabagende tukaba kumuligeli mweshimiwa Fred Matiang'i chikura ase county ya Nairobi na mono mono kuigura tebangi bintu bagende tukaba gukora dada tebanga niko bagende tukaba guchia sobo chobo na ubabugate kadi yo gukure game lakini kadi rero tete ndoli guseko ya ngoro kiale kera chitrita kemo baga chinsa isato asemambia bono nyiko bwete libolio na boy go tete ko bago commenta kende gionsi na bogo twakire simi go chaga igase studio namba itegere 0788666663 6 chini go chire isano mwali gwa kole lisato
Ilio twakire simigo chaga igoto tebinga ndora tokyo ngano tate kwa menta chinguru na bogo tebinga ki ekonyarekana elitonyareka batoko genda busiona koranga ingeli tukoba tuko kwana tigandara bwate ya mutu tarenda so mutimo kensoko bwakire nga gigwa abogire ningo to kwa nerese mambia bono konga bantu babogire bye no ndega iga no munya kirogo igoto gendete gukwana ng'aki bagendete ko babakwearigania kumurigiria mheshimiwa Fred Chikura aiga Nairobi na ande mono nonye na ase Kenya ngima gwetera ase abasani bali babo bali na barabu okwana magana maya sana neki nande bira babe ya advice ya yo mwaka Fred Matiang'i nande motebiga omwaka Fred Matiang'i tigatire kuri Matiang'i amwa advice atire kuri ya Chikura sakoro usi Chikura ni ya Fred Kiroro ebisa kubyerekere byebekera mu rugendo sakubyonse kirege sakukere ndate kuri Chikura kinsoko bono manyeto mondo korunga president ito Ruto to mantina wa Chikura finance irege sakuru Ruto na kwa Chikura bono ya advice tura omuga koyo ati Matiang'i unarega abande bonsi bayenda ko monjo kandi asemo ya gusi abane Chikura bagenda te kuri kichiyabo baraboka bakinye bene wetera Chikura cha Matiang'i bono tigabaso Matiang'i siko Matiang'i agenda ari Chikura ko rusiko ekera ari Chikura ko rusiko achasanga ne Chikura chianga aga iga Chikura ijos na wapenya oranga Matiang'i wako yo paragete ochire ko ire Chikura lakini toke kananga ninka iga babanya ko mwe mwako ina vera to kananga ninka iboka to kama nikane sifuna ago de speak bobe okay sifuna ga taka chose lakini sifuna ga kocha bobe okay aya tigaga nemu ni Makenya bagwatera neno bali ko mwako korunga ouru ko president bagwatera na mwakira bagwatera ni ramo bali kigacha ko mubeka bas asoya timu ya sifuna wana kitekero kende usi sifuna na kita agasoa semate kipaka katenga matumo wako Matiang'i ko support tore gakota regendo kia sifuna mato ire umati gakota regendo kia sifuna bagende uru jabo ata regendo kibya kabisa ile Matiang'i ajenga ne Chikura okay okay asante sana ensoko bwakire buyere ngoto kwa nerese mambia bono utawala mbia bantu babokire twabokire Nyasaye okay okay asante sana simu akani kumbuka sakoro le kanoro ibirenga liyo biyapono ngubikinde nyomba ime kabisa nankurwa ya ngubikinde igetokire gaiga bagukwanira iguru ya ko ogosoka isiko kogenda chisemo chinde murigi abasani na inu muchakorekana chisandroof tuchakubarra bugukwana n'abakenya ikintu chikoba tukwirana tukwane kere chabo tukiri chitaika isana na mumwe ncho murigeri maiga ichinsa isato gaiga se studio tuli na Daniel Bugongo ni garo munyakirugo bwo kurigererie committee ligendete ko bagi kubwate Starling yo kumu rorango mo
rai ukurugwa Fred Matiang'i unyara kwa baga kubeka uburuso bwa yase county ya Nairobi kera yende kwa baga kurigyo burai bwense tokoira na kurwa somotimoko ko chande mbwa tachisimi chaino togenda go bwatu gukwa no mugaka gaiga kulindege ntonaro liregero kyo obole mugo buli igoro mono sana ngoira na tore tumubulinga ngikero kikuba oboyi ekaro tebirenga challenge njiro tata twechikwana lera nte tarante bya ya military address wetrase umugusi ase eyamaseyam. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokumera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika irigo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito ime Nsoko Nsoko Yekoro yeito ime Nsoko Nsoko kibengia yakire ngumanga bunalero Nsoko ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira rituko bwomugusi nigo bware gosirwa nobolemi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoro
obulobelyo bwikiage kyomubusi nobe bukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga n'omubusi kurwa chingongo eliyokumanya bakwenyorera eng'ere yabo ya kera litko tomocha. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Chetri chitake kubere maiga ichinsa isata sema mbia bono murubeli Nensoko bwakire anamono kera togenda takoba tugukwana mwene ito ase studio asema mbia bono gitogero ki batebire mweshimiwa ga dochi na si SMS batanga munyakiro go gakoro kyo bare mubwe kerengo kigore bintu mbire bitakeire birigererigwe ase semeyo nabo igo nindo chebicha nere gaiga yarengie chitariki 12 kaito mu director itongo enyorare ayebeke kera asogeta baraya bakote banga niko bali igendigiri kurunga erumbea United Opposition Alternative Government lite alternative na litu kwa tarabeko kwa ya yabajiri kwa leto bojado ndiko leto kiare kuiba asema bia bado bugusi bitu togerete kwa batugo kwada na koraga gikilikere aseseme kero kuligereri igwetaro Sifuna oyo nonye kwana komoteba Sifuna is becoming something. Yes, it's becoming something, lakini is in a united alternative government. Yes. It's becoming something, but is in kila moja kwa ndemese litaje kwa basiekera batebirigereria rigereria matebu na bono montago teba mugakori murigereri nabwate nibe nyinge na bagonyara kugambira abantu nabwate abantu amanyeta abange na bagonyara bakari binte bingi gwero kinonye no mwishimi wa rigate gashagwa igoro gotebia Oburu Odinga kera barengega igano murai wense kya ICC amatete ngayo Oburu umanye ekene kya mangana ngelingo DM mwene na yachiete na Edwin Sifuna yabere challenge abandi bari bachakire ko bakorigereri kera tugukwana bono iga President United Alternative Government. Yes. Abe either Edwin Sifuna gose Kalonzo Musyoka. Onye teko ba Kalonzo Sifuna abe deputy. Onye teko ba Kalonzo abe deputy Sifuna abe president. Matiangi bono twasi nyunga yago tigara. Ebine birenga byabo bale entitled ntuye karanse mesa chinga kichiwe kaze mesa ntiraika igano kurabia enchira so any united opposition principle no kurabia enchira litangani tumanye wikara gachagwa batebigendaka because ikoreka na commands around oni nkwana ene rabwate nere nkurigiare nere nkurirare nkurigiare nere shida bwate ne yaro chinga muna tojo wanso tojo muna tojo togake ndiruche mwisho ndi igoro gasa kurukunga no muranga noju muna kolera koro chumuno mugambya tene tenjira lya ukwanye abantu bako mote karatina ngoje muna kolera igoro tali no tene anta day wine ro teba ngata tara rabinjira na rabiti neringa etarazo gosomoria erolekane mune tekire korolekana ndiyo uja gosomoli namba tukuna arona agendete kuminyoka lero mbono tole yes mbono tole kipindi ya Rara Salama 360 something days now the countdown mbono tole murareta bageni mata erana agendete ko welcome troops bachakire ko irananga ase mweshimiwa Fred troops imbara irananga bairanete anya if you do comparisons mbairanete uteboma to liara ucho okwana alisiko so Fred na wate system ya yoko communicate that lakini yabona abwato whatever dalinga kinga bakomorera butuko ngakyo sera abantu ba onendigo
Buanikira. We don't even know what no mine kumororo but go somebody kumororo. Lakini nungo we go by that. Lakini mheshimiwa uno munyakirogo kurandure cisimi cingi yacigo kwanu magaro bekerense tegerete abantu batari genuine abo kwana butuko. Yes. Ngase soka tarani ariga nane ndokumenya sino maina okwana to start with and tinda tukumurusha. Lakini abanajeshi baye bo mheshimiwa Fred Mbarairane ekambi. Bayirane mwaba. Kabisa. Undita kongaina. Mubungo Gatundu South uiranire kambi. Women rep Lamu uiranire kambi. Abagaba na uyo Kirinya uyo Muranga uyo Nyandarwa uyo bonse agaba baisire kuiranire kambi bonse. At the right time. Ekambi umuntu iranoro bweka. Mbairanete but at the right time ntubanikire bonse. Lakini mbairanete. Answer umusena toito a great man I respect a lot. Tali hari sukoro jira no muntu ODM. Two, nonya nade do ikwana wonti yange kwana. Nere totomet is a principle aselinda mwana. Nere principle. Na uno mwana ulio minto usubuna. Bakora byenjira buya. Goro chemutete goro ira ni mwina hayo. Goro chero rogoira no bwe mheshimiwa Fred. What no even now as we talk no are. Na igule principle nda wachumuligirili. Soka bwakire. Hello. Hello, korati ga tegerere TV tegerere simi. Okay. Yo no gaji korati tegerere TV wa tegerere simi. In fact watabaga inu mugona busangirili kurumu ino bono. Kuna busangirili kurumu ino gocha. Na kwa example kia a great man I respect Kurukuonyonka is a principal in the mwananchi. Takire nchenyori kibungu gyo kuligiririe kambi onyengo nyara. So military camp ndore ngororo. Soko bwakire. Hello ngakibwakire. Bwakire byari goto kwa nerese mambia bono. Kisumu mbiere. Kita seni mbiyagire. Ole biya kabisa. Kwa ngire kwa mboli yu mwako yengia sana. Ngire kwa mboli na ndio wawata kwa njia makoli. Ele hapa njia ya kwa hizo kwa limo morolo kibuna obuatirenze. Kwa kwa ile matiani ngatiri ya jesikire omakani na mutagete. Awa uziwe to tuachire tuwevile tuarore ngo kwa kugonwa aga netu kuna kesi na hata soka zikali kijikula bado abantu mbamota yepe matiani tirato okezi kubura omwana bali kirali gona kijikula kira bali kira to kijikula bali asigoni na ile kijikula bolinga akara wawe kaya sana matiani na maile ndaya leo matiani kuikabe na magapia kwa wandu wande sana kwa ninja omaya watu na ya go dio pit na ya go president abuto ngana na mnentoa Maka katore tira omoga koi ba do sima ti ang boro kan ko ke ko ali tikura ndo ko na matian ba do ko. Okay. Kai. Na wagisumu baga tabe. Tali chira tabe. Ugure ngisumu arule bodo bambi. Ara ikora igure tigara dera ara igwe. Zako bwakire. Oh. Bwakire byari goto kwa nere tigakora tegerere TV tegerere simu gisiaga bantu mbiya bari Ono omo wako yo kwa studio yo abo kwa na mangana maya omo wako ya mangana wala mubu aya na abu anchire tigo yo kwa na kuru Kisumu abuna bantu bawo dia mu bare Kisumu kai omo wako ya mangana bwate to bwata bare mubu isaide round ye muntu tate ni kambi ya matiangita akwatamo. Okay. Sawa, asante paka yarabwiye ko mbagera wazegire. Wigure. Paka yarabwiye ko Alo. Mzee Kobe boda akojorire. Boda akoigure.
tutagituma kianyaru dare ka wangware ya uno mu ide tusomora na ndende ro ya ro ya de banga tu ati na ma so ma ide na ri ti mora ra kuna ko wa ti ya ta o so ma ide ilo kanje pero okora kueje no mwa ile wa de banga yo ti na ma to abantu bari bona kiambuka no ma ide pero mwa kwa de senta no yani abantu bari kiambuka na obaro kwa de senta bari ba ni ngo bari ba ko to so tani mo muji roto le 2 million ko te kuna abantu bakanya ko tuanda le dinga otora bake ade de do de banda bandi ba bara ko nanga na ya kuna kono na rari ni ba ko kalo to tani bobe ya ko nanga ko wana na anya no musina kala ma ta karo na ko ta ko ne plan na ko ta ko ki ba ko ba ta ko manya mati ya nyuma de de ni ara ke ni ka nyuma de ni ko ba to te okay andanya baba de la kitu yako wale mbona batiba kana ndio no position United boss bato umuntu yo morakini atawo maenda timadiani donye ruto gamwo moete okay mundo tayo moete kuna madiani akaba uri bagana maende na madiani gara kwa ya mono okay asante sana kwigure sema bia bana waga wale mubugakira babukwaneire atigo se yo Kisumu iranire atate we defend tigandara igunga kya teba na yara maye koira na sole so kubugakire wakire bia Wisire nga yoberede oh pipeline yora pipeline nyoma gangi na kwikmati amurete show ya rero no nyugo atu no mako ibo okay Ati mama nyiga. Oyo utarmara matiyangi. Aki ujire mo gisi na nyamira. Oyo nyomba ji taje oyo nyomba ji mape manya kwebeke ange. Okay. Abangi nze mape mbube bane ra ndete ro. Onya turuko bera mara ya matiyangi. Ai wajire buno mwako yera mwajire seri okwa. Okay, asante sana. Mwaka bano ndo jenga no nyana eri chikura wachagire wakirwa no kubatebie ubo maene muno buri ugo choka mangana munari igo bono buna gwateba mugusio Nairobi era gwatebire mu bubone temukore ka declaration bagusia bangi bagwekaga iyo simi bagateba ngaro mututigete muratubeka burunge muratubanga bya riswali rigo se birengere biti ambipanwe mukwani omunaro kwana mangana ngaba gusi mbalenga tole gusi mbale whatever it is National Bureau of Statistics okay ndo na lyo kumanya bagusina mbalenga bali kire kona ya Kenya kwarabe kira maiso rumwego mito lazima that's part of my work nkikwara lile to debya gumbo tole buya mnango debi so ntoleji milioni sana insana yo jintoleika lakini kitoe tandi 2.5 if I can say now igon million the most important thing bona ngo request abantu ba minto babwa ori tabwa tikibande tebya abana bawo babwa tebibande nero enguba nero ritimo ikibande umenya ko robwere cheste muno muwakikura obo mokenyo muya intuba gusintuba ndukuna kuya magecha ko aso mwana yo minto ku Fred mukwani omunara otebe museri kurugusi aenda arishika tu arishika ari munarire ba terere tu onye watere tu no ma den community museri kurunyomba mwana mumuraga so gachire buru ako museri kurunyomba ngenda yaguchesa bashibandi nere museri kurugusinga yenda bucyari na ba museri kabireri endo gene kira abantu bamintu bakweba Fred igacheta karangirwa n'abacenzi cenzi barangiri sifuna bamudigira mbaramurangiri it's mbaramurangiri bonus cenzi gekirete theater day 2024 igaya kirete mbamanye tinga paka na ono yokugamba gastuka ngobe nande bakora mumanye tinsiri kibabwate baje bachipuke naende
Abawa kachikura chinge sana. No, chikura simu raibu nse mwaka karabate abaneke goli kenene ky'abantu balire. Tigira abo papa none na minute. Abagenzi nabo bachi barangiriti Fred yachiko kuri chikura chegayo. Bamo tari yachikurije bamo obugambi. Bamo oburayi. Bakamenya gukira 2024 nyono mune bwesa kabanda late. Bakaro bagake bonga pa kwaro ju what happened bone bakirete bagende to kolegas bagende to kuri strategy tiende nekibaje ko mumura barangiriti chikura bamanyite yes mumazo kange bakirete ngangaje no they know where they by they ngai mumaedo bamenye no bare mumaedo mukuba kuana no bare ga grase ngai mumaedo they are all over just the way back when we saw under 2024 nobody all over aba very tribal but naro baba lionya bagukwana se meeting ya a national conversation stage managed yes without the blink of an eye that is stage managed tigatokore iyo mugisiye tokyo bali tokore kurwa abategara baminda bagusiba minda smweika onko basaba kumoranje abagaka munanje motebi abana bayino babwate kadi onyo ritabwati ni wajibu wako naye muno mugaka bwo munye no muchie otebi abana bao babwate into kurukanga nero card use kitambulisho. From there murwo mubatebi basoe particular ku Jubilee bari mutaraswa twabaga ne ibyamaya toko basorora musoe Jubilee egare to mwana yo minto Fred na yara nyore chikure chiseine na gusi moseri kurworo muna abantu batebire ga abandi na igure buye kabisa moseri kurworo muna mwa moseri tayare aijera ari gichikura iga Nairobi ari ya Kirinyaga agenda ari ya Laikipia Nyeri kirase moje momorore muragwa northeastern moje momorore live northeastern na Karororo muntu go Fred don't underrate him ono muntu bwate networks all over the country for your information nata kero kwa ne ora kinti ambatebi abwate network all over the country gwata kero umuntu otabanira kina berego bia mwana sana Wajubali bia sana. Thank you so much mwaka go chase studio dade nyasati gago sesedi amen kwa rare aspect kuruko bare mwa studio zeba bia bono yu Daniel Mugongo twabele nerega iga garo munyakirugo gukurigereria committee liko nako bakekobekemero belia se county ya Nairobi akimweshimiwa Fred Matiang'i akuriguru gicikura sembambia bono kera togedete gukwa nekirenga gyo koirense bosio asamagendero na boigo ntubwate kirenga gyo kurigia obora ibwense biyere kurwa sesemo yabo twegure nande talienseme iyoka ugota getote bekisi county ngo bomo gavana bwana kora mbolo banganya tebalede ngoyo kwarorire atindaro ronde lakini bari bakoboria ndoje na barabumba iseine usakurire mwaka machagu nabwate na credentials choko bomo gavana usakororo mwana yo mintogoro kwa Onyonka nabwate credentials choko bomo gavana usakurire yo mingo kero muntu nabwate credentials lakini ntumune muna Jubilee nyomba yeite doje kwikaranza ize egara tunyoro muntu yomo arusho mwana uriyo minto goro kwa arati umusani one kabisa tumurusho ngora through the ballot ngora buyego igo ntu toko endera koboko musingora tuiwana kai ige chitaya mwokere tinando mushimi wa arati ne tumwokere kigara tumurusho why senja tali side ino no gocha araira na lende naira ni tore tayari ukwena wakunera nitusa kurigeri gocha naira ngukwa na kurwari tusa ntugota ngwa tware ndamangana kurwari na bututume to batwa mangana lakini kimugo murusio igento giko mmoja yabarentera mangana no ntuko murusio era ko bere nyumba ya yare tusa tuko murusio
nga njuo to kumurusia otu asali. That's really democracy. Tigera vera tumurusi karororo. Ndega mwonyerera wachumurikira nitiga tukurira mirongo itatu ndeya mujitire maige Jesus isatu ijenguru kwina sentio jagombia muno ase ko bana intu asumurubiria nsoko bwakire kwa niaba ya Joshua Nyauma twalengenere kurugungango J nabo igo twalengena Nyambura balenga sense Emilio kuligelinga kirege ntugikiranire tigango tenga bye bye mambi tumira neli tuko ya Ijuma elitonyara kwa batuko kole wiki. Eye Nensoko TV Uboroso